na kũtambany'a vamwe nthĩnĩ wa kĩlungu. Mĩtambo ya Mũtongoi TV, na wĩtũkwatĩa kĩoonĩ kyaku, wĩtũkwatĩa kwĩsĩla Facebook, kwĩsĩla YouTube, kũu kw'onthe ĩndĩ nĩtũũkwatĩkana na twĩthĩa tũitambany'a naku kuma yu nginya saa 6 ũtukũ katĩ. Kĩlungu kĩĩ kĩetawa kwaku nĩ Auntie Carol. Na ĩndĩ nĩthĩa na ataalamu kĩvathũkany'o nyanĩ wa ũmũnthĩ o ĩngĩ nyina Reverend Musya, nĩwe twĩthĩa tũineenany'a nake maũndũ aa ma mũtwaano, maũndũ ma kwaka mĩsyĩ, maũndũ ma ũtũngĩĩa mĩsyĩ. Nenda ũmũthokya nĩ kana tũkethĩe tũtavya twĩ ata kyumwa kĩima, na ĩndĩ kuma vu tũiendeea na ũneenani witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Karibu sana nthĩnĩ wa kĩlungu, na kĩĩ kĩthĩa kĩ kya andũ elĩ ala matwaanĩte, syana too, oyu syana ithi too, nĩ kana wĩthĩe nĩtwakwatĩanĩa vamwe. Asante sana, Reverend. Wasya maitũ. Syana too, kĩti kya syana tafadhali. Under 18, we. Ona ti under 18. Nĩ under 25. Ũseo nũndũ me TikTok. Oh, me TikTok. Shida ndio hiyo sasa. Ayo manya kũla kĩendee kya. Kĩla kĩendee kya. Ehe, karibu sana. Ũtwĩ ata? Thank you, nĩtwĩ nesa. Thank you for inviting me back. Nĩthwa na andũ ma Ngai. Yes. Na nĩna ũtanu Ngai nũndũ ena ũndũ ũseo kwondũ wa mĩtwaano yitũ. Yes. Thank you so much. Maneenie yu. All right. Aimathokya kĩlungunĩ bado. All right. Kwoou, karibuni sana kwa Kathama ka Wendo, Mũtongoi TV, every Wednesday from 10 o'clock. Na Ngai nũnũkwenda ũkũtethya we, wĩna mũemeu wĩ vau, wĩna mũkau wĩ vau, na ndeto sya ũmũnthĩ o ta sya mavinda ala angĩ onthe syĩ o vata. Na Ngai natwĩke nesa. Asante. Ĩndĩ Reverend, o tondũ twĩkaa, o tondũ twĩkaa, twĩke ũndũ twĩkaa, nĩ kana maũndũ methĩwe me sawa sawa, twĩke ũndũ twĩkaa, twambĩlĩlasya na mboya, maandĩko, mboya, nĩ kana tũkalika kĩlungunĩ ĩndĩ. All right. Let us pray. Mwĩai Ngai waitũ, twĩtũnga mũvea nũndũ nũtũsũanĩaa ũseo. Na nũtwendeaa ũseo. Na Ngai, maũndũ maingĩ o na kau nĩtwamamenie na twavũthya kana twakĩa. Ĩndĩ vamwe na mavinda ala angĩ onthe, ũmũnthĩ wenda ũmavikĩsya andũ maku na ũtao. Ũũmathangaasya, Ngai witũ. Na ũngĩ ĩvinda yĩĩ twĩ thayũ, tũtanĩe ũndũ ũũ ũtũnengete wa mũtwaano. Na nĩ mũvea nũndũ nũtwĩkĩte ũu. Ũsu wĩthukĩĩsye kana ũsyaĩĩsye Ngai witũ, avikĩe kũtawa nue, kũtethw'a nue, na ĩndĩ tũkĩmina ũndũ ũũ wa ũmũnthĩ, Ngai witũ, twĩtha na ũndũ wa kũtũngĩa mũvea. Na nĩ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto twavoya. Amen. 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 So, eka nzome vandũ, tiw'o? Now, yes. Ĩvukunĩ ya Akolintho wa mbee, kĩlungu kya 7, mũsoa wa 5. Unfortunately, ũmũnthĩ noka na Swahili Bible, lakini nũseo ngaalyũla, nũndũ ĩ experience ya kũalyũla no nzeo. Ĩĩ, nũkũalyũla. First Corinthians chapter 7, kĩlungunĩ kyu, andũ mamũkũlilye Vaũlo maũndũ makonetye ũtwae. Nake Vaũlo ethwa anenda mũno kũmasũngĩĩa na kũmataa. Na yu ndisoma Kĩswaili mwene, eka nĩalyũle straight. Eka nalyũle straight. Maandĩko ma Ngai measya, "Mũikavatane." Yes. Mũikavatane. Ateo ethĩwa nĩmwetĩkĩlana. Ateo ethĩwa nĩmweka ata? Mwetĩkĩlana. Nĩmwetĩkĩlana kana nĩmwew'ana. Naw'o nĩ nũndũ wa kĩtumi kya kũvoya na kũmũmantha Ngai. Ĩndĩ maũndũ asu onthe mathela, mũsyokee ũndũ ũla wa tene. Mũmanyane, mwendane, nĩ kana mũmaitha ndakethĩwe na ũthei wa ũmũvĩngĩĩsa. Wasoma maandĩko ma Ngai ĩvukunĩ yĩĩ ya Ũtianĩo Mweũ, nũkwona kana ĩvindanĩ yĩu kwaĩ na a lot of sexual activity yaĩ mbingĩ mũno. O tondũ ũmũnthĩ yĩilye. Ĩ o kw'o. Na yu avũthũ katĩ wa ala mamwĩtĩkĩlĩte Yesũ Klĩsto, Vaũlo enda nĩ kana maikanangwe na kwanangana. Na ataa athasya mũtwaanonĩ andũ mavikĩe na kũthengeanĩa ũndũ vatonyeka. Na ethwa labda nũndũ wa kũvoya, maketĩkĩlana. no tĩĩsya kyathĩ. Lakini as long as they're supposed to move on na the normal way of life, maikavatane. Maikavatane as in mamanyane ũndũ vatonyeka kĩ-mwĩĩ. Na nĩwĩsĩ yu kwanana na theme ya ũmũnthĩ, maũndũ aa maũmanyana na mwĩĩ maitonyeka unless people are prepared. Unless people have talked about it. Kũmanyana kwa mwĩĩ. By the way, let me tell you something. The biggest sexual organ, wĩsĩ kyaũ? Akili. Nĩ akili. Because everything is imagined there. Na ĩla kwĩna conversations, it actually helps you to fantasize. Na ethĩwa nĩvethwa vena fantasy, let me tell you, there is better, ĩndĩ ĩtawa ata, ve kwĩanĩwa kwĩvo. There is satisfaction because the mind is ready. Is ready. Ĩĩ. So, maũndũ maingĩ twĩkaa tũkĩneenany'a nĩ vala va to prepare the mind. No, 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 by the way, basically, it is preparing the mind. Na aũme na aka me kĩvathũkany'o. In that, aka nĩmendete conversation. Aka conversation nĩmendete kwĩw'a kana kũsoma. In fact, ĩla maneka study ya pornography, it was discovered that women prefer reading and listening to podcasts sya pornography. Pornography. They are more attracted to it. But men are on the other side attracted to visual. Kwona. Visual, kwona. And therefore, akatw'ĩka ndekwona. Okay, kwona ti lasima ethwa ayĩkyona oyu. Nethwa akyonie vandũ. Na kĩthokela akilinĩ yao. Kĩthokela akilinĩ yake. We, Reverend nĩwang'oka mũno. Reverend, wĩkĩtaa ũtũthokya kĩlungunĩ kana tũtũvikie topic-inĩ? Syana ikakome. Syana ithi too, saa 4, by the way, saa 4 na ndatĩka 7 nĩkwatya syana nikomie. Twasya me simũnĩ syoo vai ũndũ. TikTok. No malike TikTok, makalika kũu kwitũ. TikTok. Ikome. Ĩno yitũ nĩ long form, nĩ mathendaa long form. Asante mũno, Reverend. Na ĩndĩ, karibu sana nthĩnĩ wa kĩlungu kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Thank you. Nĩ kana wĩthĩe nĩtwaneenany'a o maũndũ mana, new'a wambĩĩa ũlika vo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya witũ o ũndũ ũmwe, na maybe o mũndũ wĩthukĩĩsye, o vala wĩthukĩĩsye, ane o na wĩa wake. Nĩenda kwasya ũndũ mapasta maasya atĩ, tina mũndũ no imwe ethukĩĩsye. Nasonge. Tina mũndũ ũmwe ethukĩĩsye kĩĩ kyasyo, kana eloela, onetha ndenda eloela, ethukĩĩsye na matũ, o vala mwĩ ĩndĩ. Nũndũ mwĩ o elĩ, kĩĩ nĩ kya andũ elĩ. Na ethĩa e vaasa, mũkũnĩe simũ, mwĩe ethukĩĩsye. Reverend Musya e vaaya, e na Aunty Carol. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩneenea kĩndũ kĩkwasya atĩĩ, ndeto sya kĩtandanĩ, syo nĩ syĩva? Ndeto sya kĩtandanĩ nĩ syĩva? Andũ maisaa nĩ syĩva ethĩa ĩ, twathi kĩtandanĩ, twĩkwatya maũndũ angĩ, ti ũkwatya ala maĩlĩte kwĩthĩwa me ma kĩtandanĩ. Reverend. Makwetye mũshene. Ĩĩ. We nĩ ũndũ, nũmanye ũndũ kwĩthĩwe kwa mũtui. Ene. Nzukũ. Nethwa ĩ masaa ma maikũlya, ethwa ĩ masaa ma ĩkanisanĩ, nĩwoni ũndũ pastor wikie. Asu ti masaa ma isu, e. Asu ti masaa ma ngewa isu. Twenda ũmanya syo nĩ ndeto syĩva sya kĩtandanĩ. Nũndũ ona ingĩ nitumaa nineenawa katĩkatĩ. No. Mwĩ katĩkatĩ, Reverend. No, no, you know why? Mũndũ akaumĩĩa. No, you know why they talk about other things? Nĩ nũndũ kũneenany'a ĩũlũ wa sex, tũwĩte sex, eh? Is embarrassing. Nĩ embarrassing kwa andũ aingĩ. Kwoou kwĩsa ũneena ĩũlũ wa vandũ vau va mũndũũme, vau va mũndũ mũka waku, mĩkwatanangĩle ĩla ũkwenda, it is very embarrassing. Andũ bado meona andũ maya, nĩũkũlya ĩ, meona nthoni mbingĩ. Nĩkĩ twaĩlĩte kwĩthĩa na nthoni, Reverend? Nĩkĩ twaĩlĩte kwĩthĩa na nthoni nĩkĩ? Na Mbivilia ndũtũsome o Mbivilia ndĩasĩtye mwĩĩ ũũ ti wakwa, ĩndĩ nĩ wake. Na ũsu wake ti wake, nĩ wakwa. Apostle, twĩthĩa na nthoni nĩ Apostle, nĩnew'a. Apostle, nĩnew'a. Asanda, asanda nũndũ wa kwĩw'a. Yes, tũtavye, yu nthoni nĩ syake. Kĩndũ kĩmwe, let me draw comparison kya mũkamba wa tene. Tweya ngewa ya mũkamba wa tene na mũkamba wa ĩvinda yĩĩ, na difference nene. Mũkamba wa tene, ndeto syonthe nĩsyatamũkawa. Ona ila nthũku vyũ, ona sya athengi. Nĩsyatamũkawa syonthe, ũtheinĩ. Kyakĩtaa kya mũthengi. Andũ mathi nzaĩko ĩ, nĩsĩ what used to happen. Mathi nzaĩko, nĩmombanaw'a na atumĩa, aũme na aka, na maitavw'a syuo ngito. Isu ngito vyũ. Na kĩeleelo nĩ kenda embarrassment na shame ĩthele, ĩĩ. Wĩthĩe mũndũ ũsu. It is a conversation we can have. Kwitũ tamĩtaa tema. Wĩthĩe ndwĩ na tema. Yaani, hiyo mshtuko, weew'a kĩndũ kĩna, nĩwatelema. Na yu manya kĩwetwa ĩ, akelĩtu ke ovaa, ũmwanake ova. Ene, ova. Na kyu kya mũndũũme kĩwetwa vau, mwĩthukĩĩsye mwĩnyonthe, kĩwetwa ĩsũsũ. Mũthei wa nthoni. Kyu kya mũndũ mũka kĩwetwa mwĩtheka mũthei wa nthoni. Ĩĩ. Ĩndĩ ĩla mũsũngũ wookie, oonie maũndũ onthe ma kĩthĩo kya mũkamba e mavuku. Na nĩsĩ nake aumĩte kũndũ kũla kwĩna gentle lady, gentleman, syĩndũ sya nthoni. Mũkalĩle ũsu wĩtawa Victorian. Ũla wa to step away from anything sexual. Yoneka to dirty. Kũ twatangĩĩwa twalika mwĩkalĩlenĩ wĩva? Ũsu wesa kwĩthĩa we kwa nzĩa ĩmwe aimantha kũtũtethya. Kũndatũtethya. Aleo tũtethya, akĩto tũetea maũndũnĩ maingĩ watũtethisye, lakini ũũ wa kũtũima these conversations. Ũũ wa kũtia kĩthĩo kitũ. Ndatũtethya. Ũndũ nake kĩthĩo kyake ndatũete kĩseo kya kũmanya ĩ, ũndũ naĩle kũea ngewa na mũka wakwa. Na mũkamba ndew'aa nthoni kũneena ndeto mbee wa syana syao. By the way, syana syake. Mbona mama na nau mamanyana o vau syana syova. Syovu. Syovu. Na sikwatĩĩe kwanza, syo sikwetĩe. Ikwatĩĩe, ũmũnthĩ kwa tata. Itakwatĩĩe. Ũmũnthĩ kwa tata. By the way, by the way, by the way, kũmanyana kwa mũndũũme na mũndũ mũka ĩvindanĩ yĩu, it was pamoja na satisfaction ĩvo, it was a religious duty. Nau nĩwaĩle kwĩka ũu. Mama nĩwaĩle kwĩka ata? Kwĩka ũu. In fact, ona kwĩ nzaĩko, mwana waku ayaĩkwa, kana o mwĩĩtu waku, kwaĩ na vata wĩoo ũsu wa nzaĩko mũkamanyana. Nĩ mwĩao, nũndũ mwalea ũmanyana, vinya wa fertility ndakethĩwa nayo mwana waku kana mwĩĩtu wau. Kwoou mwĩĩtu waku akatw'ĩka ndasyaa andũ melũkũlya, no mwamanyana ũtukũ wa nzaĩko. Mwana waku akethwa ena tu issues, no makũlany'a, no mwamanyana mũthenya wa kyaũ? Wa nzaĩko. Nũndũ nĩ responsibility ya mũsyai to pass on fertility kwa syana syao. Syake. Kũu kwa mũkamba syĩndũ isu syaĩ clear, syaĩ open, na ityavithĩkaa. But mũsũngũ ndekie ũndũ wekie. Na yu tũivaa nĩ kenda wĩse kwĩtha nĩtwa demystify maũndũ amwe. Yes. Ĩĩ. Nũndũ yu, no embarrassment. Endelea. Nũndũ yu kwa andũ matwaanĩte, kwa andũ matwaanĩte, vayaĩle kwĩthĩa vena vandũ vena nthoni. Vayaĩle. Vayaĩle kwĩthĩa vena vandũ ve nthoni, nũndũ nayo ĩ nthoni yeethĩwa vo, you will not be satisfied. Kabisa. You will be shamed. Na ĩndĩ ĩla variety na creativity ndĩthwa yĩva. Ndĩvo. Doing the same thing forever and ever, never fully satisfying. Nĩkyo kĩtumi ĩndĩ mũndũũme akomana na mũndũ mũka wĩsĩ kũkanga nesa. Ĩĩ. Waĩaa va? Kĩtũngũũ kĩkakangĩwa. Aĩaa vau. Naye mũndũ mũka akomana na kanjamaa kesĩ kwĩkya nthele, ayaĩla va? Twenda ũtũngĩĩa kĩu. Tume kũu kwa kĩtũngũũ, ũkaange kĩla kyaku. Tafadhali. Thank you. Twenda ũtũngĩĩa kĩu. Thank you. Mheshimiwa BMK, Boniface Maũndũ wa Katumbe. Ambie vaa nĩwachangwĩthya East Kitui. Mheshimiwa e vaa Kĩlungunĩ. Onake nũkwenda ũtawa. Asante nũndũ wa ĩkala vau. Na ala angĩ onthe ĩndĩ twende na ũkwatĩanĩa. Katũlanĩ Tyres, Mũtukũ Kĩng'ei wa Kitui Katũlanĩ Tyres. Ngalĩko sya Pipeline Nairobi, ena mama Kibaki, Monica na syana Kibaki. Akana keka kakome, tafadhali. Akana kakakome, mũndũ Mũtukũ Kĩng'ei, Jacob Kithua MP akasya, twĩ vaa kabisa, Kithioko Town. Asante sana nũndũ wa ĩkala vau. Ĩtĩkĩlya ĩndĩ tũlike ũneenany'anĩ witũ, Reverend nũtũmbanĩsye maũndũ maseo, twenda ũmanya syo nĩ ndeto syĩva syaĩlĩte kũewa vaaya wĩ, na vau wĩ. Tũkĩtie kĩtandanĩ kana ũelewe mĩtũkĩ, wĩ saa ingĩ ona angĩ mayĩsĩ kĩwĩ kyaũ kĩtawa ũu. Nĩ vala vandũ vavithe na vau. Vau mũlikaa mwĩ elĩ. Ve wathi wainawa tene ĩ. Ukienda kwa jirani, usiende ati bedroom. Bedroom nĩvo. Oh, bedroom. Nĩ bedroom. We. Nĩvo wĩ. Nĩvo wĩ. Twenda ũtũmĩa Kĩkamba simple wĩthĩe. Mainambĩa ũkũlya yu metwĩa ata ĩndĩ. Na wĩsĩ ve vandũ Kĩtui vetawa wĩ. No ta vandĩka wou. Wĩ, na wĩ. Ndwĩmanya ĩ va vandũ Kĩtui vetawa wĩ. Ehe. Asi. Nĩkwasya ata ĩũlũ wa vandũ vau? Ndĩsĩ vetawa ũu kyaũ. Lakini vetawa wĩ. So, twenda ũmanya ndeto ii sya kĩtandanĩ nĩ syĩva. Ndeto ila syaĩlĩte kũewa ĩla mwĩ vau, na ila itaĩlĩte kũewa vau nĩ syĩva. Nũndũ andũ ĩmaananganisye kabisa. Alright. Wethĩa ĩ, nenda kũũthulumu yu, wĩ mũsee wakwa naĩ nenda kũũthulumu. Nĩeteela na twavika vau. Ndikwĩa nĩwĩsĩ syana syangĩe ũsyoka sukulu. Kwanza, kwĩna fees. Kwanza ve kĩndũ nĩwe, by the way, ve kĩndũ kĩtumaa aũme makĩa sex. Ve kĩndũ kĩtumaa aũme makĩa sex. Nĩsĩ kyaũ? Kyaũ? Ĩtina wa kũmanyana, mama ĩmũlilikany'a, tyo wĩsĩ kana vai sukalĩ? Ĩĩ, nĩngĩ tũvyo vau nasya fees wa syana, ĩsi ũsyoka Monday. Tyo wĩsĩ. Tyo wĩsĩ, na angĩ sya kundi nthĩ mathĩtĩlya va. Na twatinda kũya sitting. Exactly. Exactly. My dear, my dear, kundi nĩ na kundi ya 500. Na nĩ ta matũmĩaa sex nĩ kenda makwate kĩla mekwenda. Ĩĩ, kĩla meenda. Nĩ nzĩa ya kũ bribe. It's a bribe. Thank you. Nĩto ũmanyie vatha ĩ. Vala vapaya nza ve, vapaya mesanĩ ve ngima na sukuma. Ĩĩ. Vau ndeĩthukĩĩsya nesa. Kĩtikwatĩkana nesa. Lakini esũanĩa oka na eka. Nĩsĩ ve aka monaa sex as doing a man a favor. Ũndũ yu nĩnakwĩw'ĩthya nesa yu nenge. Matũmanya sex is something we do to one another. Sure. So, ĩla wathi wĩ, ti bedroom. Bedroom. Ũthona nĩweanĩsya mũemeu vata wau. Wakĩlikana yu ũmwandũe. Ti yandũ yu. Eteka ũndũ ũngĩ. Eteka yu ũmwandũe, yu weka ata. Nĩ aũme amwe mamanyie ka tactic kau. Nasa kethĩwa na kĩtandani mayũ kyenda. Oh, nũndũ ekie ũthi ũtavw'a ila ndeto. Ĩĩ, nũndũ naku na nĩweanĩwa ĩ, wĩw'aa wa forcewa, wa manipulatiwa, wasye yĩĩ. But why? Nũndũ isu ti ngewa sya kwĩa vau. Ndikwasya ĩ, nĩkĩ aka mosaa that advantage, yani matũmĩaa that tactic? Again, kwĩka ũu. Again, nasya ĩ, there are many women who think sex is the favor you do your husband. Hapana. Wakĩta ũmwĩka favor, na yu nũndũ nĩwamwĩka favor, he is compelled kwĩka ũndũ ũkwenda. Ĩĩ. Na yu kwa mũndũũme ũtamanyana na aka angĩ wĩsĩ o mũka wao. Wake. Wake na nĩwakwata labda once in a week. Nĩwĩw'aa asya aiye, nĩwĩw'aa atonya kwasya aiye. Nĩwasya yĩĩ, nĩ kenda yĩngĩ enengwa. Enengwa ĩngĩ. Ve andũ matũmĩaa sex as a way of manipulating. Yaani kũnengwa kaĩ kũnengane. Akĩtawa mũnenga, mainengana naĩ. Na ndiũkũlya, kaĩle ĩtha nekũnengwa kana ekũnengane? Nũndũ kĩla mũndũ aĩlĩte kũenjoy. Ũkw'o nĩ mũtwaano. Exactly. Kĩti kĩndũ kya kũng'ea, ti kĩndũ ĩ. Yu mũndũ mũka ũsu ĩ, ona ko aũme no meke ũu, lakini ndikwona nũndũ aũme mekaa ũu, lakini mũndũ mũka no eke ũu as a way of controlling her husband. Na we ndananĩwe mũũme. Nũmantha nzĩa syake sya kwĩka ata? Sya kwĩanĩĩwa. Sya kwĩanĩĩwa. Lakini akĩta ũtũmĩa nzĩa ĩno nĩ kenda ĩse kwĩthĩa mũũme nĩweka ũndũ ũkwenda. Nĩngwenda mbesa sya saluni 5,000. Nĩngwenda ũthi trip Dubai. Na nũndũ nĩ ĩtila yu yaku ĩ. Yĩsũva yava. Vau. Na nĩwathi nenga. Aimya mbesa. Na ayasya, "Yes, my dear." Babe, ndakupea. Kwĩsu ti ngewa sya kwĩa vau bedroom. Thank you. Ti ngewa sya kwĩa vau bedroom. Asante. Nĩtwaika nzoo. Ĩĩ, isu itwalea. Nzyaĩsya witũ, isu nĩtwalea. Isu sya kwĩtĩsya fees wa syana vau, kwĩtĩsya sya saluni vau, kwĩna vandũ va vau na kwĩna ĩvinda ya ũu. Aya bedroom nĩ va maũndũ elĩ, kũkoma Na kũtethany'a. Aya. Kũtethany'a. Tũtavye ĩ. Thank you. Ĩĩ, ti kũtethya mũndũ. Nĩ kũtethany'a. Nĩ kũtethany'a. Ithyonthe twaĩlĩte ũtethany'a. Nũndũ twakomanie ĩthĩnĩ ya andũ atĩĩ, kĩla kyatumie uma kwenyu ũkamanthe kĩveti nza, nũndũ kĩveti ndwaĩ ũkwata vu kwenyu mũsyĩ. It's true. Na kĩndũ kĩla kĩna kĩveti wendaa ndwaĩ ũkyona vu mũsyĩ kwenyu. Aye, ndwaĩ ũkyona. That's why you went outside your Nake mũndũ mũka oneka e kũu kwoo, avathũlwa katĩ wa eĩtu aingĩ ma ndũa na angĩ ma mũsyĩ. Oneka we nũndũ nake nĩwetĩkĩla kwoneka. Nake etĩkĩla kwoneka nũndũ kĩla ũkwenda. Nakyo ndakĩkwata mũsyĩ woo. Ndakĩkwata vaa. Kwĩ mũndũ mũka ĩ, nĩwĩsĩ ũndũ andũ syathĩnĩ last minute mavangaa ndanengetwe, mwĩĩtu ndelekw'a. Kwoou mũthenya wa alusi kwakya, mĩomo yavingwa, na ĩthe wa mwĩĩtu asya, "Vaa vate na ngili 50, mwĩĩtu wakwa ndiũmũlekya." Nĩwĩsĩ ũndũ mwĩĩtu wĩkie, ekwatithisye ndũũka. Athi vala ve ĩthe aivua ngũa. Amea, "Yu naũnye nenda mũndũ ũkoma nake. Na yu nue ngũkoma naku yu." Ati? Hey! Athi, athi, athi. Mzee asemba avingwa. Vetangi ndũũka syĩva. Vetangi ndũũka ii. Asemba avingwa. Ĩĩ, by the way, maĩle kwĩka ũu. Mũndũ mũka. Tene wĩmbanangĩa nĩkĩ? Mũndũ ũla wĩkaa ũu. Ndiũkũlya, tene wĩmbanangĩa nĩkĩ w'o? Shindwa. Nĩ video. Asu na ala aoitu wetaa. Ĩĩ. Wetele wone mũoi wĩkĩe makuni, kĩthuma kya ng'ombe, ti w'o? Ma matukũ aa mekĩa suti. Na ala makũvĩngĩsaa mũvangonĩ waku o mũseo, ta wa mũtwaano. Ĩĩ. Okay. Katũsyoke vaa topicinĩ ya ĩ. Yu tũmanye ndeto ila twaĩlĩte ũneena vaya wĩ vau kĩtandanĩ, nĩ kana tũeke wĩthĩe andũ mainambĩĩa ĩ kũĩsana mũtwe. Nĩtwenda kwaĩlya mapenzi maitũ, lakini ndeto siĩvo. So, for instance, vandũ va kũneena ũndũ mũtwi ũilyĩ na mathĩna ma mũsyĩ wake mailyĩ, na ũndũ eĩtu make maitavie na masyaĩa va. Kwoo. Ve vata twĩ vau ĩ, tũkaneena what we think, what we are thinking. Especially thoka in terms of sex. Alright, ve syĩndũ mbingĩ sya kwĩa. Lakini etha twĩneena in terms of sex. Again, remember, kĩeleelo is to excite the mind. Yes. Nĩ kenda yĩ ĩngĩ mwĩkomana, nũndũ no mũkomane o vau kĩmwĩ na mwĩmanyana, wĩsĩ kwĩtha vena anticipation. Na vala vena anticipation, there's likely to be enjoyment. Kaweta, kwaelesya anticipation. Nĩ ũla wendi. Nĩ kũla kwenda. Ĩĩ, ndũkatũtiĩle kathamani. Ndũkatũtiĩle kathamani pia. Aũme mamanye ĩ, aũme mamanye ĩ. A woman is, mũndũ mũka nĩ most likely kũtanĩa ĩ sex ethwa nĩwe mwene ũkwenda. Yes. Aimyenda kwanza. Ve vinya mũno kũmũtanĩthya atekwenda. Ethwa ti mentally ready. Yes. Ve vinya. Nĩkyo kĩtumi syĩndũ mbingĩ syaĩle kwĩkw'a nza. Especially from the mind. Yes. Makosokoso ma mĩthemba yonthe nĩmaĩle kwĩkw'a ũtee. Ona aka nĩmamanye yu. Ĩse kwĩthĩa ĩ, nĩwambĩĩa ũsũanĩa ĩũlũ wa kũmanyana na mũũme kuma kwakya. Nĩwe tune, nĩwe tune. Kũsũanĩa kũmanyana na mũũme kwa kũea ngewa nake. Matukũ andũ nĩmatũmaa emojis. Tũ emoji, WhatsApp. Na tũteto twingĩ, ĩse kwĩthĩa bedroom nĩ extend to the phone. Ah, wow. Nĩsĩ isu nĩ anticipation. That's great. It really, na weta aka are driven by what they see, by what they read. Not see, actually, it's read, read and hear. Na yu kũmũtavya ndeto mbingĩ, mũno mũno aka nĩmo ma benefit ya kwĩ aũme. Women really benefit from hearing from you. Na tũ SMS twingĩ ũmandĩkĩaa. Kwoou nũseo ethĩa maybe nĩmũ prepare for sex, twasya wĩoo, mũkambĩĩa ũneenany'a o mũthenya kwa SMS, ĩtawa soft foreplay. No foreplay is very soft. What are you thinking? Especially ethwa nĩmũ expect mũmanyane later on in the day. Kana, for example, weekend, nũndũ syana itiva. Ĩtivo. Ĩtivo. So, yambĩĩa o tene. Now, impact kwa mũndũ mũka nĩ ĩno. Endeea kwĩ prepare psychologically, ona emotionally. Na mũndũũme ũkĩea ngewa sya mũthemba ũũ nake, nĩwĩthĩiwa atoo ngũme. Nũndũ ninyie ũnũũneenia ata? Ũnũũneenia ũu. Yes. Na no wone mũndũũme aitheka e o weka. Nũndũ nĩwatavw'a yĩndũ. Atavw'a yĩndũ. Yekala kĩlĩkonĩ. But this is the idea. Ĩla mwaka kwea what you are thinking, it brings the mind to attention. Kĩlĩko kyũkaa va? Kyũkaa va. That's the benefit. Ĩla yu mwaka ũsu. What do you mean by dirty language? Dirty language? Katwĩkamĩte dirty, tũmĩte explicit. All right? Lakini nũndũ dirty nĩyendekete. Again, women love strange things. Wasya nĩ dirty. Oh. Kĩthomo kyakwa, from a logical perspective, nĩ ngewa explicit. All right? Explicit, kĩsamũ kyu kwĩtwa ũndũ kĩele kwĩtwa. Tĩkavaa tũmenawa kuma mwambanĩ. Ndũkatũtokĩta. Mwambanĩ. Ũtikĩtaa mũtiso. Lakini kũu, twĩtane, twa, ndoto yelĩ. Tũkwete kwakwa kwĩ vinya. Ĩĩ. Kwakwa kwĩ vinya. Na kũla kũngĩ kwĩthĩtwa ata? Reverend wa batisa. Kwakwa kwĩ vinya. You see, ĩĩ ĩngĩ nĩ la. Say those things. Ĩĩ ĩngĩ nĩ flower. Say those things with your wife. Say those things with your husband. Kĩu kĩwetwa ũndũ kĩtawa. Na wĩweta ũndũ wenda kĩke. Oh, it makes a difference. It makes a difference. Wow. Ĩtwĩkaa siri yenu. Nĩmũneenaa tũteto. Na yu, of course, etha wĩ mũndũ mũima, syĩndũ isu watũmĩwa nĩ mũkau kana nĩ mũemeu, ndonasya anyanyau. Shame on you. Ũla wĩkaa ũu. Aka nĩsi nĩ mako, by the way, women, aka imendete kũfeel, ta we wĩ kavaa katĩ wa aka meva. Kana na aka. Aũme kwanza nĩ mwathũku. Nditonya kũtũmĩa na ũyonia o kampango ka kando. Aũme ũthona mayĩkau, mekana ũu aũme mavũthanĩtye mesene. Lakini mbei mũndũũme wenda kwonia mũndũũme ũla ũngĩ kĩla wĩsaa. Ĩĩ. Methendaa. Aka ĩmwe makothete kwĩka ũsu, sisya ũndũ ũmbĩkaa. Nĩ kenda mew'anĩe kĩwĩu. Enda ũmwonia ĩ kĩla mũtaĩ. Ĩĩ. Wĩkawa nĩ mũũme wake. Na kũwenũka mũsyĩ wĩthatĩa mũemeu, mbona ndwĩkaa? So women love it. So pamwe na ĩtawa validation. Ĩla wewa na aka ala angĩ ko nĩwendetwe. Oi, mũnenga boost. Na ĩla mũkatethya wĩa, ũwĩa kwanza ũkethwa wĩ saiti kwake. Akaũtanĩa nũndũ vamwe na kwĩthwa mũũme nĩwamũtavya ndeto isu, other women have also validated her experience. So be explicit. Wow. Kĩwe tũndũ kĩlye. Kyonthe vyũ. Ũtoovitha nũndũ yu wavitha yu weka ata? Ĩĩ. Waete kĩlĩko. Wavitha ũũ? Waete kĩlĩko. Ũndũnĩ wĩva? Ũsu. Ũsu. Ĩĩ. Waĩle kwona mũndũũme ainyamaa mũthenya mũima akenũka ĩndĩ. Ĩĩ. Akavinga ovisi ĩsu ĩndĩ. Akavinga ovisi ĩndĩ. Kana ĩkwĩta ĩkwĩa ũka mĩtũkĩ. Ĩĩ problem yoka yu oka mĩtũkĩ, mwĩmina no yu mĩtũkĩ no thĩnũka. Ĩĩ, mĩtũkĩ ti nzeo. Say what you are thinking. Thinking. Yeah. Wow. It prepares you psychologically and emotionally. Na nũndũ nĩ siri yaku na mwemeu, kana nĩ siri yaku na mũkau. It increases that intimacy. Kĩndũ wa mine. My dear. Yes. Wow. Nĩtũkomana and we shall do things together. Wow. Kĩyũkaa kĩlĩu. Eh? So say what you are thinking. Ũisũanĩa. Yaani, kĩla ngũsũanĩa na mũlasimithya nene. Mũlasimithya nene, ndethano kũkengana. Twambĩĩa o vandũ. Ĩĩ. Tene mũndũ ũkwĩa, "Ndyaona mũndũ mũka mwanake taku." Tyo ũvũngũ. Ũsu nĩ ũvũngũ. Lakini nũndũ ninye wandavya. Ĩĩ, ninye natavw'a, eka nose, ninye natavw'a saa isu. Lakini w'o no ũvũngũ. Iwe mweme we. Ndamba ĩthĩ ata mũno kwĩ vinya ĩ. Ĩĩ. Wote wa mũthangaasi. Kabisa. Ĩĩ. Aĩkĩa bidii. Say what you are thinking. So, you can be romantic. All right. Vena option ya kwĩthwa romantic. I'm lucky to have you. I feel good when I'm with you. You can also be sensual. Sensual nĩ kwĩthwa, sensual nĩ kĩmwĩĩ yu. Nĩw'aa nesa yĩla watanga na wambĩka. Just speaking. It's very Kũelesya vala wĩw'aa nesa wakwatwa. Ĩĩ. Be explicit. Be explicit. Na kwanza yu, oneka vala nĩw'aa nesa, ta kwasya, ũngwatĩte ũu nĩw'aa. Wĩmbĩka ũu nĩw'aa. Ian ekotheka. Nũthi ũkoma. Nũthi ũkoma. Atangĩwe, tiw'o? Ĩĩ, atangĩwe. Receive, receive. So, again, idea is talk. Sure. Talk about it. Wakĩvingie, I think this is revolutionary. Nũndũ ĩla mwavindya mwĩnatethania. Mwĩnatethania. And, mwĩkĩte o kũkũna imutu. Ĩla mwatoko ĩ. But ĩla mwatoko, nĩmwĩthwa mũnambĩa ĩ sexual intercourse. Again, so it's in each of the mind. Mwĩthwa mũnambĩa sexual intercourse. You, for example, you talk and talk and talk and eventually do something. That whole experience nĩ intercourse. It is very satisfying. Sure. Ĩ process yonthe ya kũneena. Na nĩ kũmanya mũndũ waku ndeũkũkĩa. Yani, vai kĩndũ kwĩw'a ethwa nthoni. E secure. Yes. Ethwa ew'a e secure enaku. Na mũndũ ũsu ndwaĩle ũmũsũvĩa, by the way. Mũno. Na yu, by the way, nĩ yu vandũ va kwĩtya mwemeu we syĩndũ mwakomana mamanyana ĩ. Nũndũ isu thĩmbwa thĩ targeted abuse. Ĩsu nĩ ta, ĩsu, by the way, aka ala mekaa ũu methĩawa mena target. Ĩĩ, lakini yu mwemeu ũnamwĩka nesa ũu. Mũnaneenania na wa force yani eke ata a speak naku. Maũndũ asu onthe mũtovitha. O mwĩtheka. Laughter helps to break the tension. Ĩĩ, nũndũ yu, nũndũ naku wasaanĩwe nĩnaneena ata? Engelewa ata? Tiw'o? Ĩla namwĩa nĩngwenda ambĩke, engelewa ata? So, laughter helps to break the tension. Kũkĩlakĩlany'a vau no kũseo we. Yes. Ĩĩ, or to make jokes no kwĩva? No kũseo. But be explicit and do it with the liberalness. Ĩka yani na ũthasyo mwingĩ. Ũthasyo. Yani, ndũkavingie kaindo ona keva, ona kana ũkwĩw'a ĩ. Which now nĩ ta kathũku. Which now means, nĩ kana wĩse kwĩthwa wĩna clear mental space, ve syĩndũ syĩ vata syĩthwe syĩvo. For example, syana itimũthokoa. Ve angĩ methĩawa na tũ pets. So kwĩthĩwa mwendee na mawĩa menyu ka pet nĩkoka, kavaka kana kakitĩ. Nĩkaiw'a ũtee. Na no mombany'a material in case something happens. Ĩĩ, wĩna lubricant yĩ vandũ. Ũtonya ũkwĩkya kw'oko ũkamĩũmũka vala yĩĩ. Ĩĩ. Ti ũu ĩndĩ? Ĩĩ. Na ĩndĩ syĩndũ sya contraceptives ta condom yo vakuvĩ. Especially ethwa ĩsu nĩyo nzĩa mũtũmĩaa ya kũsiĩa kwĩka ata? Either kũkwata mwana. Kũkwata mwana, kũitava. So those things syĩ vakuvĩ, at least ĩlĩko kyaku kĩova. Kĩova. Na mama ndonyamaa. Ndonyamaa nĩ either ve kĩndũ kĩtiele, ve kĩndũ kĩte vakuvĩ, ve andũ matonya kũka. Loko nĩ mbingĩ. Ĩĩ. Na kyeni nĩkyolekanga. Kwingĩ, kwingĩ matũmĩaa candle. Kana wĩthĩe kyeni ti kingĩ mũno. A secret, secret. Secret, secret. Ndiko ma Ngai masasya, "Bread eaten in secret is sweet." Ĩĩ. Mũkate waĩwa in secret, kĩmbithĩnĩ. Ĩĩ. Mũkate ũsu wĩ kyaũ? It is sweet. Wĩ mũyo mũno. And so, mantha kĩmbithĩ kyaku. Ĩĩ. Yaani, kwa ũkuvĩ manthai syĩndũ ila mwĩtonya kũ spice. Ĩĩ. Kĩla mũndũ ndekĩaa, ĩtha nĩ lĩu tũkũua, ĩĩ, ĩkĩa spices ila ũkwenda. Ĩkĩa spices ila ũkwĩw'a syĩũtanĩthya na ũtonya ũya nesa, ũkew'a weanĩwa. So, also, kũlilikana nthĩnĩ wa maũndũ aa, it is important. Ĩtĩkĩla ĩ, you will be vulnerable. Vulnerable nĩ kwĩthwa wĩ exposed. For example, ta mũndũ mũka ĩla ũkwasya ĩ, nenda wĩmbĩko. Alright? Mũũme nũkũlya, ĩndĩ syĩndũ ii waimanyie va? Yes. Alright. Na tũyawetie yĩngĩ twaĩ vaa twasya ĩ, nĩmwaĩle kwĩthwa mwĩna counselor ũtonya kũ break ice on that matter. Wĩse kwĩthĩa nĩmwaeleanwa. Everybody has a past, for instance. Na bado, netha vai past yĩvo, nĩwamũ expose ya syĩndũ syĩva? Isu. Syĩndũ ii. Aũme mena vata wa kwĩtĩkĩla kwĩthwa me vulnerable, especially aũme ala matethonaa ta mbendwa. Nĩsĩ ve aũme methonaa mbendwa. Meyosea kĩla menda kwĩyosea. Mesaa kwa mana. Makũlasya. Ĩĩ. Lakini ve aũme aingĩ methonaa ta mekĩwe favor yĩla makwatie mũndũ matwaa. Na kwoou mayendaa kũmaitavĩĩsya aka moo na demands. Nĩmew'aa nthoni. Kwoou mũndũũme akatw'ĩka mũndũũme eka nesa. Let me tell you, mũndũ mũka ũneenaa ndeto sya ũkũũ na mũũme wake, it is real, it is a real confidence boost kwa mũũme wake. You really build him up. Ũmwĩaa wĩ mũndũũme. Nũkũmanya ndwĩ, nĩwamũboost. Yes. Kwanza wamwĩa kana wĩlye na wĩlye na wĩlye, you really boost that man. And so eventually, nenda ethwa andũ ona kuma mambĩa mũtwaano, maũndũ aa nĩmaneenaa freely. Freely, matovitha. Ĩĩ. Ĩndĩ na ĩndĩ mũyongela vocabulary. Nĩ pastor ĩ, nĩ mũnini. Ona ti pastor. Ngĩmanya ũneena na mũndũ mũka. Ĩsu ndũneka. Twosaa tũkasoma Mbivilia na tũmĩsola. Na tũivoya, na twĩtaanĩsya. Ve mũthenya ũmwe nona mũndũ ũsu naĩ nake aimboeka. Na mũthenya ĩndĩ kwani Mbivilia kũthĩna mwaũ? Mboya kũthĩna mwaũ? Kũthĩna mwaũ? Nawe no wesie ũndia athi kũngĩ. Ĩĩ. Nakwa natiwa mataanĩ. Ĩvinda yĩu mũboo. Ĩĩ, ũkĩa mũsomea Mbivilia. Mistari haikuji. Nĩsyo kwasya, "I love you," na ivika va? Na ivika vu. Nambĩa kwĩtwa mũndũ ũla wa loves you. Ayu ĩndĩ, ve na vata wa ũmantha ndeto. Ĩĩ. Vata wa ũmantha ndeto, imanthe. Imanthe, increase your vocabulary. Amen. Ngenda wĩse kwĩthĩa o mũndũ nĩwamũtua naĩ kũla. Naĩ navekĩla amen vau. Na yu ũtanĩa mũno nũndũ you are also creative. But also remember, it is both. Right? Yes, it is both. It is an exchange. We no mũkũlye wavindya kĩ? Ĩĩ. Na ũkomete kyaũ wamũka ndikwenda mũndũ kũkoma. Atanĩsya na mawoo, wona akili yake yathi vandũ. Ĩĩ, mĩtũnge. Mũtũnge. Ĩĩ, na wona avata ũkombosya, mwamũkye. Let us speak. Vaikombosya, we. Kuwa to. Otherwise, someone will be disappointed. We, Alexander Musyoka asĩtye ngalĩko sya Kitui, tuko pamoja kabisa. Esther Mackenzie akasya, ngelesye Reverend Musya sana. Esther Mackenzie wa AIC Kariobangi. Iya. Merry Christmas. Eva mũshirika waku. Thank you. Daniel Wasua akasya, niko tuned kabisa. Kavyũketwe ĩsyĩtwa yakwa. Ati. We. We. Ũsu, ũsu. Kĩsu itwe kĩsu. Vai kũvithana. Kĩwetwe peupe. Kĩwetwe vyũ. Asi. We. Na nĩwaũthekeea. Asa, so Reverend liked mistari before. Na yu nĩwe ĩna mbingĩ. Mũndũ endaa anĩte o mbola. Kwĩana kũseo. Ĩĩ. I'm aging like wine. The older I am, the better. Ukweli. Na nĩw'aa mayasya, "Old is gold." Ĩndĩ mũsyaĩĩsya witũ, twende na ũkwatĩanĩa vamwe nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kathama ka Wendo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩna wĩkwatĩwa kana wĩvo na nĩwendee kwosa maũtao aa ma Reverend maseo mũno. Twĩneenea maũndũ ma kĩtandanĩ. Ndeto ila syaĩlĩte ũneenwa vaaya wĩ nĩ syĩva? Nũndũ andũ aingĩ mavĩndũie wĩ watw'ĩka sitting, watw'ĩka ona no ta kũya varanda, mayĩsĩ kĩtumi kya kũlika vau nĩ kyaũ. Nĩ kyaũ kĩtumaa mũtalika syana vau? Ngasya atĩ komei. Vethĩawa kĩtumi. So, ndeto ila sineenawa vau wĩ, nĩsyo Reverend ũendee na kũelesya. Na ineenawa nĩkĩ? Nĩ kyaũ kĩtumaa sineenwa, na ti kũneena syĩndũ ingĩ sya ng'ombe sienda kĩtothya? By the way, ye, ve ũndũ wĩ vata. Andũ mena vata wa kwĩthwa na body fitness. Body fitness. Ĩĩ. Tena. Make it a habit. Ve vata ĩ. You make it a habit to be physically fit. Ĩĩ, nũndũ many people, ĩla mathi wĩ vandũ va kũneena, immediately the bed signals sleep. Na mũndũ wathũkũma mũthenya mũima, eona mĩnoo, nũkwĩte stress, athi kĩtandanĩ, ndelea ũkoma. In fact, andũ aingĩ makothaa kwĩthwa na bedroom talk me mesanĩ. Alright, it's far away from the bed. So, body fitness nĩ advantage ĩno. Ona kau no wathũkũma mũthenya mũima, you still have energy to do something later. So people should seriously consider kwĩtha me physically fit. So what does that mean? Mũndũ physically fit, mũndũ alĩte physically fit, yeah. Physically fit is that, you see, the more fit you are, the more energy you have, and the longer you can go. Ũkwatĩka nĩwenũka wĩthoo. Mũyenũka mũsyĩ. Na ũyu mwenda kũspeak na kwĩka maũndũ ala maspeakiawa na andũ. Mũyũvĩngĩswa nĩ too kana fatigue, kana o kĩndũ kĩtonya kũvĩngĩsa, nũndũ mawĩa nĩ maingĩ, ona ma mama nĩ kyaũ? Nĩ maingĩ. Kwoou andũ aingĩ maleaa kũspeak because they are tired. By the way, no earlier years sya bedroom talk, sikothaa kwĩka. Na yu tiredness ĩĩ twĩmyumya kyaũ, Reverend? Ai. Na twatinda wĩanĩ. Body fitness. Ethwa wĩ fit. It takes time, lakini ndavye nelewe, ndavye nelewe. Ethwa wĩ ĩka tizi. Nũndũ ve mũndũ ũtekũelewa takwa. Peka routine. Onona ta kũlea ũya mũno. Aiye. Ona kũya mũno ti kũseo ta wathi ũwĩthwa nũndũ na thivuni thĩ nĩ thivuni ĩ. Maũndũ amwe nĩ molea. Ve andũ mayelũka mũyĩka maũndũ. Shindwa. Usikule sana. Kwanza, wĩthwa mayĩsaa mũno. Kwakya nĩko kwĩsawa mũno na lunch. Lakini wĩthwa kũyĩsawa mũno. Leave room for attention. Ona lĩu nũtundũasya mũndũ akambĩa kwombosi. Ona mũndũ aitha kĩlo kima kya nyama wĩthoo, nothing will happen. Ũithi kũng'orota. Nothing will happen. Nothing will happen. So someone told me, if you want to be fit, eat your breakfast in the evening and your supper in the morning. Wamanya andũ kwakya mayĩsaa mũno. Ĩĩ, na nĩw'o maeloya mũno. Ĩĩ, na nĩw'o maeloya mũno. Actually, nĩw'o maeloya. So, ũkakwatanga ũlĩu. Na ĩndĩ yu, mwithi kũu wĩ bedroom. Then, bedroom. The action can happen. But let's make a habit of physical fitness. Let me tell you, the more physical fit you are, the longer you can go. Wow. The longer you can go for both men and even women. Especially even for men. Nũndũ people have been misled thinking that sexual intercourse nĩ ĩũlũ wa kũlikana, kuma, kũlikana, kuma, kũlikana, kuma. It's not true. Kaweta vumwe. In fact, most women don't climax that way. Eh? They don't. Actually, 80%, ka nongelange na 80% mayĩsĩ orgasm nĩ kyaũ. Aka, they don't. Wĩ sure? They don't. 80%, they don't. Ĩvindanĩ yĩĩ? Ĩĩ. Na aingĩ malika mĩtuonĩ mĩthũku ya kwĩminĩĩa mo. Ĩĩ. Now, nũndũ vai wĩa. Vai wĩa. Okay. Kũu na memina no mesĩ kĩndũ. No, lakini yu no tũmaichosa, maichosa vau. Ehe, pala right. Okay, okay. Okay, okay. In fact, if only people could understand, sensitivity ya mũndũ mũka ĩthelaa within 1 inch. Ĩ sensitivity within 1 inch nĩyathela. Vau nthĩnĩ vai kĩndũ kĩvo, vai feelings ĩvo. If there ve feelings ĩvo, it is in the woman's imagination. In the mind. Ũndũ wona, mũme nĩwavota, na nĩuma ameingia na ni mkubwa. Si kitu ya ukubwa, ni tu vile akili iko aje, iko hivyo. Amejiset hivyo. Na nũndũ akili yake nĩ ya tune on, even though she's feeling nothing in the inside. Njo kĩtumi ũtonya ũsyaa. Vakethwa ve nerves vau aisya ethwa eloka yakakua. Na ĩla wathi kwa gynecologist na mavinda amwe no ũvotasya kw'oko ĩ. Ndeloka kwĩa vo. So immediately an inch after, there's no feeling. Feeling syo vanza. All right. And so, nĩvaĩle mũndũ mũka kwĩyĩelewa na kwa angĩ no mesĩ. Na mũndũũme kwĩelewa, mpira unapigiwa pale kwa mlango. All right? Na mĩtũmĩle, maũndũ maingĩ matonya kwĩkwa nĩ mũndũũme, kenda atanĩthye mũndũ mũka va. Vau. So, foremost, prepare your minds. All right? Number two, be clean. Kwa mũndũũme na kwa mũndũ mũka. Yes. Nũndũ ndikwenda ũvotia wĩmĩ wakwa vandũ ve kĩko. Mũndũũme nĩwele sia mboa syake. Ukweli, yes. Kana ũtinokalanja mũndũ. Tinokalanja mũndũ. Thank you. Na si ndilange, mũndũũme wĩna sya ndasa, wele kwelewa vaa vai kĩndũ kĩendee. Mama wele ũmwĩwĩa tei. Ĩĩ. Ĩĩ. Lakini mũndũũme ũkũnaa wĩa. Sya ndasa syĩ kyaũ? Si ndilange. Ĩĩ, si ndilange. Na syo ntheu. All right. Ĩĩ, na ĩndĩ mwĩtũmĩa ila lubricants naweta liberally. Yu eka ũweta kana 80% mayĩsĩ. Ngĩsomanya kana lubricants syĩ vata. Na imanthie kũla natwaa. Na imantha ndeũsyona ndukanĩ. Kwa pharmacy, nĩsyo ũsyona Masakũ. Nauma kwasa mũno ngĩmantha lubricant. Ĩĩ. Ũndũ inavika vandũ ngwelewa ĩ, kai vaa nĩvekala ĩ. Ĩĩ. Ve kĩndũ kyaĩle ũndethya vaa. Ĩĩ. Na nĩ kyaũ kyu? Ũndũ nĩ o mũsomu na simũ niĩ. Namanya kĩtawa lubricant. Lubricant. Angĩ, amwe maitũmĩaa mauta. Lakini mauta meona ma issues moo. Yes. Okay. Kwoou ve ala special for that. Ve metawa, in short form metawa lube. All right, it can be oil based, it can be water based. Water based nĩ nzeo. Nũndũ ona wĩ mbavu, you can still use it. Ĩkĩtaa kũdissolvea kĩw'ũnĩ na kĩyendea na wĩa. Kana ona mata maku nũtũmĩkawa, nũtetheesya wĩa ũsu. Nĩũkũlya. It is water based. Kĩĩ kĩtũmĩkaa kwa aũme oka kana nĩ Aiee, both? Lubricant actually is for the woman, nũndũ na wĩvotya nthĩnĩ kwake. Ĩĩ, na kũu mavinda ma dryness mayũkaa. Nũkwenda, but she's dry. Nũkwenda, but she's dry. So we use the lubricant. Nĩ kana mwĩkatiwe na maũmĩsyo. Ĩĩ, na ĩndĩ ikethe itau. Yes. Na ĩndĩ mũyendea na wĩa. So, ĩndĩ twĩva? Physical fitness. Physical fitness, physical fitness ĩkaũtethya mũno. Reverend no mbũasyo. Atĩ twĩva? Wathi round, round. Yu mũndũ ena kĩtambi kĩvikĩte okay. Ato labda aketanithasya na twĩlĩtu. Nũndũ twĩlĩtu tũkĩtaa kwĩfanyia. Ĩĩ, buda boss, buda boss, ngenda makwate mbesa. Mewate kĩndũ. There's nothing there. Wĩtwa songo ya vathei na kĩtambi. Physical fitness really does help you. Physical fitness really does help you. Lakini yu kwa andũ asu anene, kwoo design sya kwĩka kana tũkesa kũka kũ? Now, tũkoka ũvoo, tũkoka ũvoo, twamba ũtangĩwa vanini. Tũkoka ũvoo. By the way, let us clarify, twĩnena na andũ aima. Twĩnena na andũ aima. Matwaanĩte. Ala angĩ onthe, nũndũ nĩnĩsĩ mwĩna simũ. Nĩnĩsĩ me TikTok, nĩnĩsĩ me TikTok. Kwa hiyo ndo. Syana too, nĩ kana ĩ, mũndũ ndakesa kũkwata metho. Ĩndĩ kĩu kyawetwa ĩ kyaũ, kyaweta Reverend ũsu no mũtangĩĩe kweli? Tunaongea na watu wazima, nĩmatwaanĩte, andũ mekwenda kũseũvya mũtwaano woo. So, we are talking about what you think. Say it. Kĩu. Say it. But this was something else. Say what you feel. All right. Now, feeling pena two parts. Pena physical na emotional. Nũndũ nĩndonya kwĩka kĩndũ kesa kwĩthwa no feel naĩ, no feel ũthũku, lakini nĩwavindya. Ĩĩ. Ĩĩ. No endee kũũmĩa. Ta vandũ vamwe waĩle kwĩthwa wĩ ũnzũvĩe, ũkĩtĩte ũmbũmaa maeo maku. Ĩĩ. Ĩĩ, say it. Tũkavinde nĩ aĩ nĩkwĩthwa nĩ mũemeu na ndũkwenda ũvate. Tũkavinde nĩ aĩ nĩkwĩthwa nĩ mũkau na ndũkwenda aeke. Aiee, mwĩa, eka ũtũmĩa maeo asu. Ĩĩ, nũmbũma. Unanifinya. Say it. Ĩĩ. Again, lilikana it is ti connection tũkwenda. Ĩĩ. Na of course, vakethwa pate kĩndũ ũ feel, physically feeling, ona kau mũndũ nũkũthesya effort va. Vau. Eti ũvona ndũ feel kĩndũ. Mũtavye there's nothing there. Sisya wĩke ũndũ wĩva. Ũsu. Sisya ũndũ ũngĩ. Nĩsĩ vau va say everything explicit, nĩvo vena ila positions. Alright. But na tutakuja kwa hizo. Na positions nĩ mbingĩ. Tutakuja kwa hizo. Alright. Baadaye, sio saa hii. Katamba ũtangĩĩwa, wambi. Ĩĩ. Mbĩa twamba ũtangĩĩwa. So, say what you feel. Feel. Now, ve aka amwe mena history nthũku. Okay. Wanaume mena history nthũku. Na ve aka amwe mũkenda kwĩka maũndũ amwe. Last mekie maũndũ asu, they were humiliated. Oh. So, ona kau we nĩmwakomana na nũkwenda. Ĩndĩ mama ti mwĩanĩe. Akevindĩĩsya o ũndũ. Ĩĩ, she's ashamed. Weekiwe. Nũndũ no ĩthwa ĩvindanĩ yĩu nĩwanyusangaa. Alright, na ndesĩ ũndũ ũkwĩka, ena wana mwingĩ. Ta me college, you see, andũ manathi college, pai ũndũ mateka. Nũndũ wa mbesa, ona nũndũ wa drugs. Etata ũlilikana maũndũ amwe weekie pau, ela, na aivata mũũme. Na amũme amwe mamanya mathiwa wo ũmbatanĩke. Na no wekaa ĩla waĩ college. Alright? So, feel wasye, me, I don't feel comfortable. I don't feel secure with that you are doing to me. Alright? Again, say what you are feeling because ve vandũ ndonya ũthyũlũkĩla. Ũkavatanĩa. Say it. Say it. Continue. Don't stop. Again, speak what you're feeling. So again, that when we were intimacy, don't keep it to yourself. Say it. Tufurahie pamoja. Yes. Say it. Again, it's really very powerful for women who say what they want, who say what they are feeling. Nũndũ when they say, they hear themselves. And that hearing really goes a long way. Kĩmatetheasya mũno because of the biggest sexual organ is the mind. Mind. It increases the fantasy. And because it is fantastic, wĩvatanĩa. Sure. Tiu. Ĩĩ, na Ngai tiwe mũseo. Mavinda onthe. Ĩĩ. Na mavinda onthe. Ai, by the way, Mwĩ nĩ mũseo. By the way, nekalile nasũanĩa ĩũlũ wa maũndũ aa mekawa vaya wĩ. Ti bedroom. Na nasya, Ngai atũnengie ũndũ ũũ tũũtanĩe. Ko kĩla kĩtumaa twĩw'anĩa nthoni kyaũ? Ĩĩ. Unanificha, ninakuficha. Twĩka ũu nĩkĩ? Na tunanyimana. Na tunanyimana. Why? Na twĩlea kũ, nĩtwĩkanaa naĩ. Na nĩtweyĩkie naĩ. Ngai atũnengie tũtanĩe. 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 Na maandĩko mayasĩtye oou mũtwaano nũtanĩwe. Yeah, I think probably nũndũ, at least for Christians, no nasye it is because ũvoo wookie kwitũ wĩna kĩeleelo kya kũtũtwaa ĩtunĩ. Wesa kwĩthĩa akili sitũ syĩ va? Ĩtunĩ kũthi, ona kau twĩ na Tauma mbothi. Kũũ nthĩ. Ĩĩ, ona kau twĩ na mbothi, ilĩko syĩ ĩtunĩ, maũndũ ma ĩtunĩ. Ethĩwa twĩ kũũ nthĩ, maũndũ ma kũũ nthĩ. Twĩke maũndũ ma kũũ nthĩ. Twĩhusisye. Na Ngai ndae mũtũndũ ainengana maũndũ aa mekawe. Ve andũ metawa sexologists, masomete maũndũ aa ma sex. Na njisi Kenya metha mevo, nĩkwatya mevo. Na nĩpethĩawa na ma conferences. Nthĩnĩ wa Mbivilia, Old Testament, the closest book to sexuality nĩ Song of Solomon. Songs. But it has been done in such poetic way from Hebrew culture, ũkesa kwĩthĩa andũ mayũkwatya kĩla kĩendee va. Vau. Kĩla kĩendee vau. Lakini mo ĩvindanĩ yĩu tho, that ĩvuku yasomawa nĩ mũndũ wĩna myaka 30 na kwambata. Nũndũ mavisa me vau maingĩ. Twĩkwasya syana too. Ĩĩ, pena maũndũ maingĩ mekwĩkwa. Ũkesa kwĩthĩa, ĩĩ, nũmanya mũndũ mũka nĩwĩkawa, mũndũũme nĩwĩkawa. Me ĩvukunĩ yĩva? Me ĩvukunĩ yĩu. Songs of Solomon. Song of Solomon. So, say how you feel emotionally and also physically. Are you safe? Say you're safe. Are you excited? Say you're excited. If you're feeling painful, say it. Don't let it continue nginya wasye what you are looking for. Na ethĩa nĩwe wona ndũweta, akili nĩyumie. Ĩĩ, akili nĩyumaa. Wa concentrate na kĩla ũkwĩw'a. Ĩĩ, and it is no longer exciting for you. Sure. So say what you feel. Alright, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya witũ, ndatĩka nĩ 7 ĩsaa ya mbee ĩthele. Twende na ũkwatĩanĩa naku wĩ ngalĩko syĩva, kĩo nĩ kyaku. Ĩsaa ya kelĩ nakwĩie, ũmũnthĩ nĩũnenga mwanya tene ũkũlye mokũlyo. Ũmũnthĩ nĩũnenga mwanya tene ũkũlye mokũlyo kwĩsĩla nambanĩ ya kĩsevenĩ, tũkwatĩanĩe vamwe. Ũkũlye Reverend makũlyo evaa, kĩla wĩw'aa kĩũsumbwa, kĩu wĩw'aa kĩũsumbwa vau wĩ. Wendaa wĩkwe na ndwĩkawa. Kũlyo ĩkũlyo, wĩ free, be free. O ũndũ we Reverend ayasya, ĩthĩa wĩ free, wĩ mwĩanĩe, say it, itamke, sema ikutoke. Eka ũtinda ũĩsanĩte na akili, okay, ngatethw'a nũũ, ngesa kwĩka ata, kĩveti kyakwa kĩyĩkaa, mũsee wakwa ambĩkaa, na ndyĩw'aa nĩ mwĩa, na ndũneenaa. Uliza leo, sema leo, Reverend eva kwondũ wa makũlyo asu. Kwoou twĩtha tũisyoka ĩsaanĩ ya kelĩ, kana nĩsisye ala methĩwa mathi. Ii, maitye ndatĩka 6, na ndũminĩe ka statement kau ka mwisho, twambe kũthũmũa kidogo. Kana tũkesa yu ya kelĩ. Ĩsaa thakĩta ũtũkĩĩa, yĩthi yaku. Thakĩta ũtũkĩĩa. Vaenda vau, ĩla ũkwĩka syĩndũ nzeo ĩ, wonaa masaa masemba mũno. Nĩ masemba. Ndwamanya ũu. So, ĩla ũkwĩka, be explicit about what you're thinking. And then number two, what you're feeling. Weta. It might be emotional and also physical. But say it. Yes. Part two, we are coming. Ndũmee by fire, by force. By fire, by force. We are coming. Part two is coming. Kathama continues. Round two. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, twĩsyoka ĩsaanĩ yu ya kelĩ nĩ kana tũendee na ũkwatĩanĩa vamwe naku. Ethĩa bado wĩna ĩkũlyo yaku, andĩka kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ 23915, 23915, tũkwatĩanĩe vamwe. Noyambĩĩa na Mũtongoi TV, waina kũandĩka ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915, ambĩĩsya na Mũtongoi TV, nĩ kana none ũtũmani waku na mĩtũkĩ. Kwĩsĩla page-inĩ ya Facebook bado no ũkũlye ĩkũlyo yaku. Na ĩndĩ namba ya simũ, nĩtũsyokethetye namba ya simũ, pia nĩthĩa ndiũnengelelya nĩ kana wĩthĩe nĩwakũna ũkũlye ĩkũlyo, kethĩa nũkũlya, nasyokethya nĩw'o ngũnengelelya namba ya simũ. Twĩthĩa tũithi ũthyũmũonĩ o kidogo, na twasyokethya tũkĩendeea na ũneenany'a. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩneenea ĩũlũ wa ndeto ila sya kũneena vaya wĩ vaa kĩtandanĩ. Vaĩle ũneenwa ndeto syĩva, nũndũ andũ nĩmananganisye weethĩa ndeto ila ineenawa vau nĩ ta sya punishment. Yaani nĩ ndeto ila syo itaĩlĩte kũneenwa vu, na ila mwaĩlĩte ũneenea vu mũineenea kũu sitting, kana mũithi ũneenea ndisĩ va, kwoou ĩndĩ. Kala mĩtambonĩ sya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Auntie Carol, nake Reverend Musia, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na tũsyokethetye nĩ kana tũendee na kũneenany'a ĩũlũ wa maũndũ aa ma vata ma mũtwaano. Kwĩthĩa kĩĩ nĩkĩminie mĩtwaano mingĩ. Vata mũnene wa kũtwaana, vata mũnene wa kwĩthĩwa na mũtwaano nĩ kwĩthĩa ala elĩ ĩndĩ mayĩsanĩa lĩu ũsu wa kĩtandanĩ. Nũndũ nokyo kĩtumi kyatumie ũmantha kĩveti, na mũtwaano wambĩĩiw'e nĩ Ngai mwene. Ku vai naĩ yĩvo o na ĩmwe, vai naĩ yĩvo, ndũng'ea wĩa kĩla kyaku. Kĩla mũndũ asisye kĩthimanĩ kyake. Tũisyokethetye. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Maishanĩ lasima wĩthe wĩ metho, wĩsĩ, ũteete ndĩa nene na ũkwatĩtye. Yu nyamũ twĩmĩatha mũkuthũ. Athaũki, yu me kĩwanzanĩ. Mnasema ni one term. Sema one term. Naitũ ĩ, no kũtũma metho, na ve mwanya tũilea kwĩkya kyuo. Tyo mwĩsĩ nyie nĩ wa Wiper. Ngavana wa Masaku wa kyama kĩva? Inyuĩ mwĩ ma Wiper, ti ma Kalonzo. Tũnenge Kalonzo na tũimũnenga asikalĩ make ma Wiper. Andũ matonya kwĩtwa ĩ kyama makewa we na makeka ata? Vaa mwanya waku nĩ mwie nesa wa kũweta ĩ, yo twĩ nzĩanĩ ĩla mbailu, kana nĩtwavotie makwikwiinĩ? We are going to change this country. We have what it takes as a nation. There is no reason why we cannot catch up with Singapore. Si Wakenya twende Singapore. The example of Singapore, Ruto does not know Singapore is a city state. Hii mtu anatubeba ufala. Salukya na Mũtongoi nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 12 kũvika saa 4 sya kĩoko. Ni fire, si fire. Nĩ Salukya na Mũtongoi. Kwa kweli, na nĩw'o, wendo no ta ũwau. Nĩvavikawa vandũ ũkethĩa no ta ũkwĩw'a mbevo, na no ta ũkwĩw'a muutĩa. Nĩvesaa kũsongwa ũkethĩa ona lĩu nũkũema. Ĩndĩ nĩwene vaa vesĩlaa methoi ma mũyo, aĩ novo vesaa kwĩsĩla ma woo. Mũnuka ũũ ũtamũkaa kana ndiũkwata too nũndũ waku. Ndiũsũanĩa aĩ now'o wĩsaa kwĩya mũndũ. Nũmbaisya too. Metho aa monaa mũndũ e mwaĩlu, nomo mesaa kũmantha mũndũ akaa mapunĩ. Ataalamu nĩmavĩtũkĩĩthisye no kĩlungunĩ kya kĩwĩoo kya Mũtongoi, vala ũtonya ũkwata maũtao na kũolelelw'a kyeni ĩũlũ wa maũndũ makonetye wendo. Nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 3 sya wĩoo nginya saa 6 sya ũtukũ katĩ, vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kũmina kũmina. Kũmina kũmina. Kwaĩĩsya shughuli. Masaa ma kũsyoka makao. Nĩ kũingĩĩa. Nĩ kũingĩĩa. Na nũndũ wĩoo mũkwatanu, tiũtwaa o mbola mbaka ũvike. Tũingĩĩe. Nĩ kĩla wa kwambĩlĩĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 11 sya mawĩoonĩ kũvika saa 3 sya wĩoo. Tũingĩĩe vaa Mũtongoi FM. Wikendi ũte mathaũ ti wikendi, na yu nĩ kana kwaĩlya wikendi waku kĩla wa thanthatũ kwambĩĩa saa 8 mbaka saa 11 sya mawĩoo. Tĩkethĩa tũikũetea maripoti onthe ma mathaũ, kwambĩlĩlya mũvĩla wa maaũ, volleyball, mathaũ ma ũsemba, rugby, katĩ wa mathaũ angĩ. Tũkasyoka tũkaneenany'a na makocha ma mathaũ kĩvathũkany'o, twĩkale na athaũki, o na nginya mashambiki me na mwanya wa kũnengane mawoni moo ũndũ mathaũ mesĩte kwĩkala. Nĩ Mũtongoi kĩwanzanĩ, kwambĩlĩlya saa 8 mũthenya mbaka saa 11 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũkya ndũminawa nĩ kwĩsilya kw'oka, ĩndĩ ũkeka kĩu wĩsilasya wĩanĩ kwaku, ndũema kũtaanĩsya na thĩna na kwaĩlya mĩkalĩle yaku. Silingi wa mũmanthi wĩ vata, naw'o wonekaa kwĩsĩla ũmanthinĩ. Kũmũka kũtingwa deadline, mũndũ wakwa ndwĩkasekase ũkesa kumĩla. Kĩlungu nĩ Tũthũkũme, Tũthũkũme. Kĩla kyũkaa kwaku kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, mwendonĩ wa saa 4 sya kĩokonĩ kũvikĩa mwendonĩ wa saa 8 sya mũthenya. Vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Saa 8 syaũngama mpaka saa 11 majioni. Ikibamba sana basi pull it up. Nĩ Mũtongoi Vibes. Picha vile watu wanaweka energy vizuri tamashani. Mũtongoi Vibes. Kuenjoy na adabu. Maisha na adabu, na enjoy na wenzangu. Vaa vayĩvĩa yũtiwa ĩũlũ wa yĩngĩ, nĩ kũtiũkya vaibu. Na vai vala tĩtavika. Na vai vala tĩtavika. Nĩ kũ occupy, kũ occupy, nũndũ katiba nĩ ka Gen Z. Mũtongoi Vibes, kĩla wa kwambĩlĩlya mbaka wa katano, saa 8 kũvika saa 11 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, Building Technology, Electrical Engineering, Hairdressing and Beauty Therapy, Catering and Hospitality, Languages ta French, German, Kamba Culture na Kikuyu Culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731 4499 55, kana 0714 00 35 88, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714 85 77 74. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya, o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masaku, lelũnĩ wa kuma Masaku kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, Igniting potential, inspiring future possibilities. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Asante. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya witũ, nĩtwasyokethya ĩsaanĩ ya kelĩ, tondũ nĩkwathĩte twamba ũkunda kĩw'ũ kidogo, na tũisyokethya tũendee na ũneenany'a witũ, na ũtau ĩndĩ wĩthĩa wĩ na yanya ya kũandĩka ũtũmani wa kwĩsĩla 23915, ambĩsya na ndeto Mũtongoi TV, na ũtau ĩndĩ no ũkũne simũ live ũkakũlya ĩkũlyo wĩ nayo. Nũndũ Reverend e vaa kwondũ wa vata ũsu, ĩndĩ twamba ũkwosa o ndatĩka o nini, Reverend ambe ũtũnengeleelya maũndũ mana aminũkĩlya, maybe ala eĩ namo alea ũminũkĩlya tũke mũthenya ũngĩ, tũke kũminũkĩlĩlya. Twĩneenea ĩũlũ wa ndeto sya kĩtandanĩ, ndeto sya vaaya wĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kathama ka Wendo kĩkũkĩa kĩla Wakatatũ, kwambĩĩa saa 4 sya wĩoo nginya saa 6 ũtukũ katĩ. Kĩlungu kĩla kĩseũvĩwe na kũetwa kwaku ninyie Auntie Carol, nĩkũetea ataalamu me kĩvathũkany'o kũkonia mĩtwaano kana mĩsyĩ yaitũ. Na ũmwe wa ataalamu asu nĩ Reverend Musia Jackson, na nĩwe twĩ nake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kũu nĩkwatya ala twambĩĩie ĩmwe saa 4 nĩũendee na kwĩyosea kĩndũ. Ethĩa nĩ watonyelela, no ũtũkwatye kĩoonĩ kyaku, ũkatũkwatya Facebook kana YouTube, nũndũ twĩ kũu kw'onthe. Na nĩnĩsĩ Ngai nũkwĩka nesa na mĩtwaano yitũ. Tũiminũkĩlya kĩlungu kĩĩ, nĩnĩsĩ ve mũndũ ũkwĩthĩa atũngĩĩa o vandũ, kana atavw'a ndeto ĩtonya kũmũtũngĩĩa o vandũ. Number one, Reverend asya ĩndĩ, weta kĩla ũkwĩw'a, weta, weta, ndũkavindĩĩsye, kĩwete. Nĩkĩũkũtethya mũno. Na maũndũ angĩ maingĩ ala ũtũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Reverend, nĩenda kũthokya ĩngĩ saanĩ ĩĩ ya kelĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩtwaendeea na kũneenany'a vamwe. Na ĩndĩ waneenanga point, na nĩngwĩthĩa ndinengana namba ya simũ, kana ethĩa ve mũndũ kwenda ũkũna simũ ĩndĩ akũne, na ũimũsũngĩa. Karibu tena. Now, okay, thank you so much. I think we should move on. Now, twanena ĩũlũ wa nena ũtovitha. Yes. Nena kuma ngoonĩ. Explicitly. Na nena ũndũ ũfeel. Yes. Ve mavinda amwe twanena maũndũ ala positive. What if vena maũndũ negative? Negative. For example, mama nĩwoosie aneneva mũno. Wesa kwĩthĩa ĩla sexual appeal waĩ nayo, ĩla wamwonaa e ngaos, yu ndyĩva. Ndyĩvo. Ndyĩvo. Ĩtina wa kũsyaa maybe. Ona amwe o kwĩlekanĩlya. Yeah. Matwaana nĩwĩsĩ we are sharing a salary, we are eating better because nĩtũsũvĩa lĩu tũikwananga ũndũ twanangaa twĩ single. Na mũndũ mũka, aũme amwe na kana aka amwe mavikaa. Makatulia, yani, kĩla kĩndũ kĩkatulia ũkethĩa ĩ, nĩwavika we. Anĩsĩ andũ me kĩvathũkany'o, na ũtwaĩaa ũmwĩ waku. Ĩla wethaa wĩlĩ ata? Because ngĩsa ũtuma ndũũ naku na ĩnakwenda ĩ. Ũtuma ndũũ naku. So, I even fantasized about you. Wendie ũndũ nailyĩ. Ĩĩ, but things happen. Things happen. So, ũkesa kwĩthĩa, we can talk positive things. What about negative things? What about negative things? For instance, kũmũtavya nesa, na njĩsĩ kĩkaũ, ngewa ĩsu ya body size, nonenevie. Both situations. Ĩsĩ sex, aũme na aka. Sex nĩyenda andũ me flexible. Yes. Yenda andũ me flexible. Na flexibility nĩyanangawa. Ũmwĩ wekala ũndũ. Ĩĩ. Nũndũ wa lack of fitness. Oh. Na yu positions imwe. Ĩĩ. Na syĩndũ imwe iiema. Iĩkĩka. Iĩkĩka. Ayu mũndũ mũka nĩwe no weloweta. Na mũndũũme nĩweloweta. Now, we should be safe enough kũetanĩa maũndũ meva? Asu. Ta asu. Now, mũndũ ũla watavya no ethwe e insecure, Nũndũ nĩwafeili. Kana nĩwona kĩĩma kĩla kĩ vaya kya kwĩ restore into shape yakwa. Yeah. Kĩ o kaũ, akakĩa. Akew'a e threatened. Lakini ona mũũme ona aka nĩmethaa mena maũndũ matavya aũme moo. Nũndũ nĩwanoie, ũkesa kwĩthĩa atinda avevete kũveva. Ĩĩ. Ta nyamũ yũmũsemba. O kalĩ mambĩa kĩndũ. Ĩĩ, mathaũnĩ. Maũndũ mayanangĩka. Ĩĩ. Kwoou ũla vinya waĩ naw'o ta kijana ndwĩva? Ndwĩvo. Ndwĩvo. Na sometimes kũtavya mũemeu kana nũminaa mĩtũkĩ is very emasculating for many men. And yet, remedy syĩvo. Ndawa syĩvo. Kana therapy syĩvo. Syovo. Syovo. So if you don't talk about it, again, atmosphere ya security. Nĩsĩ ũseo wa bedroom nĩ kana this is why I'm secure. Yes. All right. Vai mũndũ ũngĩ ũkũmbona na ndikwenda ũkũvitha. Ĩĩ. Onakwa ndikwenda kũũmĩa. Nela ũthambalala. Yes. My dear, ndũvikaa. My dear, wĩ mũnene. My dear, I'm concerned about your health. Perhaps if framing no yĩthwe yĩ nzeo, yĩ o kavaa. Yeah. Lakini eventually, facts need to come out. Kana wĩ ũtũmani ũvike. Kana wĩ kĩko. Nũndũ nĩ ũndũ wa mũvithaĩ. Na ve vala ũthiĩ. Na moko maku onthe, na kanyw'a waku w'onthe, na syonthe syaku ila wĩ nasyo. Ve vala ũkwĩka ata? Ũthi. Ve vala ũthi. Ĩĩ. Yu walea ũmũtavya ĩ, my friend, you will be put off and sex will not happen. Kabisa. So, kwĩthwa ũtonya ũmũtavya, you are not doing enough. Akĩyũndanĩthya. Ĩ security yĩvo nĩ mwaĩle ũnene. Ĩĩ. Nĩ kana ona kũvikĩe kwĩanĩwa. Ĩĩ. Ndĩsĩ aũme nĩmamenete kũtavw'a ĩ. Kana maminaa tene. Na kĩu nĩkyo kĩapenea mũno kwa aũme. Ĩla ngwĩie 80% ya aka. Aingĩ maĩsĩ kũmina, kũkĩlya ĩkyaũ, maĩsĩ orgasm. The amazing part about men, the amazing part about men, the more sex they have, the longer they can go. Kwoou ĩla kwasya more sex, wĩmaanisha kĩla mũthenya kana wĩmaanisha mũthenya ũmwe? Regularly, frequently. Oh, regularly. Regularly. Kwoou mwana ĩmwe ĩsoo kana ĩthoo, ũmũnthĩ is likely to go further. Oh. Of course, which now also impresses vata wa kwĩka foreplay. In the words, SMSs, ĩla mwathi wĩ foreplay. Take some time for foreplay. Nenda, ti kuingia tu. Ti kuingia tu, nenda ĩ, ĩla andũ mathi wĩ, you first focus on the needs of the mũndũ mũka. Whether we, I found it the simplest way for me. Nũndũ naku weka any otherwise, aka me kĩvathũkany'o. Yes. Ve syĩndũ sya affect ya aka. Relational experiences syĩ vata, nũkũ feel secure, intimate. Hormones nĩ affect ya aka. Okay? And so, akethwa ate in the mental space, ena vata wa kũ prepare her. Kũmũmbany'a. Kũmũmbany'a. Thank you for that. That's a beautiful word. Kũmũmbany'a. Nake ai participate now. Na kũmũmbany'a no kũseo. Foreplay nĩ kũtethya mũno. Wow. Foreplay nĩ kũtethya mũno. Na first focus on the sexual needs of your wife. Of course, you are doing it together. Aũme tũyeew'a. Please. Nũndũ aingĩ mokaa makitĩte ũsemba mo. Mũndũ wĩta ũkwenda ũkoma. Kana actually they are completely ignorant. Yes. Na mũndũ mũka ndesĩ mũtavya ata. All right. Nĩw'o. Funny. Aka maĩ na ĩthaũ yingĩ me aninange. Nĩmendaa kwĩthosea aũme matesĩ ĩthaũ. Secure, stable men. Na secure, stable men ii, iti experience ĩva? Ĩsu. Nũndũ asu ndaĩ amanenya tene. Ĩĩ. Tene anenasya bad boys. Ĩĩ. Lakini yu enda kwĩthosea mũndũ mũtwaa, mũndũ serious, wĩsĩ vala ũkũthi. Ĩĩ. Nũndũ ma bad boys no happy, no kũnyw'a, ĩĩ, nĩ ta mbaya Kenya. Vai kĩndũ serious. Vai kĩndũ serious, nĩ mũndũ mũkenda mũndũ serious. Lakini mavinda maingĩ, mũndũ ũsu serious, no maũndũ ma mũndũ andĩkĩte ata? Ndamesĩ. Ndamesĩ. And so, again, the conversation begins kitambo. Yambĩĩa tene, o mwĩmanyana o mbola. Mwĩna mũtai. Mũndũ mũthele kwetela mwĩthwe na pastor, ũla ũkamũtonyethya ta mũtai. O mũndũ mũima mũtonya kwĩkĩa, ũtonya ũmũtaa. A friend that is older that can tell you, yeah, who's concerned about your sexual well-being. Na ati maũndũ ma ũvitha. Aya maũndũ ti meka ata? Ti maũvitha. Ti maũvitha. Actually, twavitha twĩthĩaa tũendee na kũkw'a o mbola. Ĩĩ, tũkusaa mbola. Kwĩyũaa, kũaa wendo witũ o mbola mbola. Ĩĩ. Nũndũ ve kĩndũ ngwĩw'a kĩteũmbendeesya kwa mũsee na ndiũmũtavya. Ve kĩndũ nake ũkwĩw'a ndeũmwĩka nesa na ndeũweta. Can you imagine, ve aũme aingĩ matesĩ ngewa ya foreplay? Aingĩ mũno. Ũndũ waweta, ũndũ waweza, mesĩ o kũka kũlika na kuma. Na i kwanza, it's very sad. Wenda amina. Aing'ulya kĩng'oo. Aing'ulya kĩng'oo. Nake mũndũ mũka itiwa vau yu ĩ, ew'ĩte mang'athĩ. Kwanza ew'ĩte mang'athĩ vyũ. Nũndũ wenda na manya na mavinda amwe ĩla hormones syoo syĩ ĩũlũ. Yes. Na woka na wakoma. Ĩĩ, meta makwatawa nĩ ndũũka. Nĩkwĩa eka ndũũka kĩtai. Kĩtai, ona kwakya ndũthi ũtanyw'ĩte chai. Kana ngũa syaku syĩtĩkĩw'e kĩw'ũ. Kĩw'ũ. Na ndũkũlya. Wĩthĩe ndũsyĩkĩa. Naku ũteũmanya kĩla kĩendee, yes, no ũsaanĩw'e. Mũndũũme mũsomi ũla ũmanyaa kũsoma mũka wake, akamanya kĩtai kĩĩ ve vala kyauma nakyo. Something is demanding. Ũkamanya, mũka wakwa nũkwenda, by the way. Na ũyĩvanga wĩthwa ũmũnenge. Lakini no wasya tũneenanie. Tũneenanie. Hata kama ni bibi, si aseme. Kwani ve kwĩa mũsee waku, ĩ, nĩngwenda. I told you the importance of communication. Yes. Mũndũ mũka efili, akwatavisa aka mekua ta princess. So they should be catered to. Expect mũũme amanye kĩla kĩ kĩlĩkonĩ kyao. Kyake. Kyake. Nũndũ otherwise, ĩ, ũmbendete ata, ethĩwa ndwĩsĩ kĩlĩko kyakwa kĩla kĩvo. So, aka aingĩ nĩmendaa, nĩmasumĩaa mũũme nũkũmanya. Ethĩwa nũmwendete, ndũlea kwĩka wĩkĩte ata? Wĩsĩ. Wĩsĩ. Ĩĩ, nĩnovindisya wĩ imagine novindisya ĩkĩ. Ai. So, nĩvatethya, by the way, nĩvatethya mũndũ mũka akeka ata? Akaweta. No naku mũndũ mũka waku akwĩkĩa to the extent that no kwĩa, "I want to be with you. I want time with you. I want to sleep with you." Naku take it seriously. Yes. Ane make vulnerable. Akwĩa, "I need you." Naku wavũthya. Walea kwĩkya kw'oko. Nũmũvĩtĩsya mũno, ona nũtaanĩsya. Sure. No mũtaanĩsya. So, aũme, first focus on the needs of the woman. Of course, you're doing it together, but focus on the needs of the woman. Na tata ũndũ vatonyeka kũmũtanĩthya we, ũndũ mũũme kũtanĩthw'a kwĩ laisi. Ĩĩ, nũndũ aka nĩmatekeaa time, eh? Nĩmatekeaa time. Na yu, imagine, yu wamũtanĩthya, yu wesa ũka, nĩ surplus kwake. Sure. Ũyĩka taku. Ĩĩ. Wona? Ĩĩ. And then etha aũme nĩmamanya ũu, nĩmeka nesa. Tyo. Communicate and say it. Na kũwew'a, respond. Ndũkavũthye. Sure. Ndũkavũthye. Kũsoma mũka waku is a good thing. So, back to the bedroom, isn't it? Ĩĩ. Say explicitly what you're thinking. And ũndũ wa kelĩ wĩ kyaũ, what you're feeling. Feeling. Lakini ve kasamũ ka unique ngwenda kwete, describe it. Describe Kielesye. Exactly what you want. Ũseo wa kũdescribe. Elesya kĩla ũkwenda. Exactly. Na ũseo wa kũdescribe exactly nĩ kana ndikanange vinya wakwa ũndũ ũte ũkwendeesya. Ndyona ta ngwĩkya kw'oko. Ĩndĩ ndĩkĩte ata? Ndĩkĩtie kw'oko nĩkĩte kwananga ĩvinda yakwa. Na nĩ kwananga ya feelings syaku. Ndavye exactly. Ethĩwa vatonyeka, wĩenda ata? Na ũseo wa kwĩthwa na very many experiences together. Ta mũno mũno ĩla myaka ya mbee, ĩla myaka ya mbee mwatwaana, kwĩthwa na as many experiences as possible, then mwĩna point of reference. Ũndũ ona mbike nũndũ nĩmwawĩkie before. Okay. Kana, of course, mwĩna mũndũ ũtonya ũmũngaidi. I don't advise this, lakini kwĩna andũ amwe maendaa o different places makasisye na maimanya. Ndikwenda kũma mention nĩ kana ndikatwae andũ va. Kũu. Ndikatwae andũ vo. Lakini andũ maĩkĩanĩe na mesĩ kĩla yu mekwenda. We feel we are lacking, na tũikwona mũndũ ũtũtethya. All right? Again, because they might be embarrassed. Kũthi me elĩ kũndũ kũna na kũmanya maũndũ ala meva, mevo na kũmatethye. Na aingĩ nĩmendaa kũu, teka matawetaa. Alright. Now the advantage nĩ kana kwĩka vaa nũndũ mo mew'a meanĩe, vandũ va kwĩta mũndũ. Exactly. Ameona weaknesses syo. Ĩĩ, ĩĩ. So describe exactly what you want. Nĩ kana nĩmanye ũndũ ngwĩka. Yes. Alright. Thokela vau, for instance. Ĩkala vau, vinyangĩa. Alright. Tata mũno ũmĩsya ũka yu nĩnũkĩte. Such things, tata mũno, kalatanga. Say those things exactly as you want them. Ũseo wa this sitting nĩ kana yu andũ nĩmew'a kana nĩ kĩndũ normal. Kũno makĩwete. Yes. Ĩĩ. No makĩwete. Nĩ kĩndũ normal. Nĩ kĩndũ normal. No makĩwete. It's a spice for your marriage. Describe what you want. Encourage him to continue. Kana encourage her to continue. Vau, nĩvo vau. Ĩĩ. Sure. Wĩ wathi wĩna wa nĩvo vau. Ĩĩ, nĩvo vau. Na andũ akwa mainaa mbathi mbuku. But anyway. Mbuku na nĩsyo tũtetheesya. Tiwe wasya tũsyoke kĩthĩonĩ kitũ. By the way, yeah. Ũndũ ũngĩ ũtonya ũtethya andũ. Memanyĩsye kwina na kũsũnga. Kwĩ mbathi isu ĩ, mbathi isu Kwina na kũsũnga? Mbathi isu mbuku ĩ. Ona syana syũtetheesya. Eka ngũtavye, ĩthũkaa nũndũ inengetwe kĩla mũndũ. Ĩĩ. For consuming ya kĩla mũndũ ona syana. Ĩĩ. Na yu vaĩle ĩ, mũndũ ũmwe wĩsĩ kana wathi ũũ wĩ tabia yayo. Kĩndũ kĩkĩ, mbathi imwe ona wasyĩthukĩĩsya, mũo elĩ. O mũo ĩmwe, wĩsũnga na mũkau, hebu jilegeze. Hebu jilegeze nikubebe mgongoni. Nĩwekesĩ kau ka, nĩ kaũvau. Nĩkandiki mũlo wa nono, Blessing mwendwa ndũkĩle. Kũkũnĩka kũũ kau. Ethĩwa nĩwĩsĩ ũndũ twaisye. Ve mbathi syĩvo mbuku mũno. Are you seriously for the purpose of sex? Purpose of sex only. Ĩ mbathi nĩ nzeo. Ĩ mbathi nĩ nzeo. Teka nũndũ twĩvanya twĩatangĩe mũno. Atũthuma tũeke corruption. Lakini ona Ngai tyo wesĩ nangĩ no tũkatangĩĩwa, lakini asya bado tũtwaane. Ĩsyo ndandũ fake. Ĩ mbathi mayĩthukĩsya melĩ. Lakini nĩmekũmalũka makeke mũndũ corruption. Nũkwĩthukĩsya kakũya. Mwelĩ ĩsa. Kwanza ũkethĩa kwanza iveti. Nĩmwĩkĩa mwĩtũ. Kwanza ũkethĩa aka syathĩnĩ yu. Kesa umĩlĩla kĩveti kyaku kyathĩnĩ, wakĩthĩa kĩsũngĩte mbathi isu. Kũya syathĩnĩ ta sya aka manengwe mwanya. Nũndũ maikwataa mwanya. Ngĩtaa ũsisya nthĩ. Nĩmo nyenda mũka wakwa e vau. Melekasya kwĩlekya. Nũndũ nyie ndikwenda ĩ, kĩla nasũanĩa mũka wakwa asũanĩwe mũndũ ũme ũngĩ. Ninye ngwenda ũmũsũanĩa nĩwe. Kũu nĩsũnga nake nĩ kũu. Nĩsũnga nake twĩ kũu. Nĩ nake twĩkie ũla wathi na YouTube nĩthookie. Yes. Aya, aza tukwende. Mũti nĩ yu. Afadhali hiyo. Saibuka. Afadhali hiyo. Kile, nĩ maũndũ mayende. By the way, mavinda amwe things to say, no ile kwĩthwa vo. Lakini sure. To spice up, what's that? Spicing. Spicing. Spice. Ha, ngwĩkĩa tũroiko, tũroiko. Tũkyaũ. Mwĩsũnga na mwamina. Na mwamina ĩndĩ mũthũmbũlanĩla. Mwĩkwatya. Twamũsyokea Ngai yu. Mũthũmalũka syana syeva. Tũloku WhatsApp no. Ano ici sindu ici, na mũivoya. Ici sindu ici na mũivoya mũyambĩlĩlya. Actually nĩ mboya, by the way. Kũmanya kũu, by the way, nĩ kũvoya. Wĩsĩ sindu ini sienda time. Ĩĩ, nĩsyenda time. Nĩsyenda time. Akwa, yu ĩ, kangũtavye, Reverend. Mĩtwaano ĩmwe yĩthela nũndũ wa twĩndũ tũnini. Kwĩthĩa tũtena time. Ta isu ũweta. Nĩwĩte andũ me busy. Ĩĩ, twĩ very busy. Na twooka, nĩ kũya, na nĩtwathi wĩĩ, na nĩtwakoma. Ethĩa no tũĩkaa mapenzi, twekaa o round ũmwe, na nĩtwakoma. Nĩtwakoma. Yu ĩthĩa twĩna, yani we don't have time. Twĩna time mbingĩ sya syĩndũ ila ingĩ. Syĩndũ ila ingĩ nĩsyo tũkũnenge time mbingĩ. Ĩĩ. And by the way, yeah, let me also describe something. Mavinda amwe, ona kũtũmĩa sex tools is acceptable. If only you can be, you can kũthambalala kwa mwemeu, yes, kana kwa mũkau. What if we used this tool? A vibrator, for instance. Let's say, let us test it. Let us try. Kũu ti nthũku. Aiye, and you're doing it with your husband. It's supposed to bring you together. Although wĩka wĩ weka, you are somewhat selfish. Yes. Nũndũ someone is not sharing it with you. Lakini mũtheka mwelĩ, again, lilikana waweta ngewa ya raundi ĩmwe. Wĩ na mweme wĩ na mwĩka maũndũ asu, male ũthi raundi syana. Ũthi raundi o mbingĩ. Ti ila, ĩĩ, ila mwew'ana mbingĩ, lakini ti ĩmwe na andũ maikoma. Okay, nĩ ũtegemea. Syendwe syonthe. No ĩthiwe, no ĩendwe ĩmwe, lakini mũkwatĩanĩte ũkethĩa ĩla mũndũ watiwa hang'ĩte. Pe akamwe o ĩmwe nĩ matwetye. Kwanza, ũu weanĩa, ũvĩndũka akakoma, ona ndoũsisya. Nĩw'o andũ melalamika. Eanĩw'a ũu, aivĩndũka isisya ũla ũngĩ na ĩkata. Ĩkoma. We watiwa ũu ĩsanĩwa kĩla kĩendee vaa ĩkyaũ. Mũndũ nake nĩwathi na nĩwatiwa vau ta wĩ mũndũũme. Ũtesĩ kĩla kĩendee. Okay, pe amwe mekaa ata? Pe amwe mekaa ũu. Na ĩndĩ voka ngewa ya round, aka amwe nũmamanyaa ona kuma tene. They enjoy multiple experiences sya climax. Na nũndũ yu nasya yu kwĩthĩa aũme aingĩ, especially mwalea kwĩka foreplay nesa, aũme aingĩ mo maendaa mĩtũkĩ. So mũndũ mũka itiwa ahang'ĩte. Ĩĩ. Wĩthĩa nĩ sawa, we nĩwĩanĩwe ta mũndũũme, lakini mũka waku atiwa ahang'ĩte, na maybe that other second time nĩwaendete kwĩka ata? Kwĩanĩwa. Ĩĩ. Na nĩw'o nasya ĩ, first begin with the woman. First begin with the woman. Na waminana nake, wona avu ata weanĩwa. Na wĩ naku yu ĩthose, ĩthose. Ngo. Na nĩsĩ naku for all that period, no wĩetele. You can actually go. You can actually go. You can actually last longer. Yeah. Ĩ, nũndũ already wĩ ũnomĩĩsya. Ĩ. So, describe it specifically. Na the more experiences you have, the more descriptions ũtonya kwĩthwa syo. Ĩ. The more descriptions ũtonya kwĩthwa syo. So, describe what you want. Describe how you even want it. How you want it. Sure. Ĩĩ. Now, ve kangĩ. Kangĩ ka say it. It's the same thing, lakini what you wanted for today is not what you wanted for yesterday. Yes. Okay. Na mavinda amwe yĩla mwathi kũu ĩ, you may try and fails. No fail kabisa nũndũ wa a number of problems or issues. So mwĩkũlany'a, what do we do? Ethwa nĩwĩthĩeletwe. Ethwa nĩwĩthĩeletwe ĩndĩ, wĩimantha another way of doing it. Mũkĩneena, mwĩna options. Yeah. This is what I want today. It will help. Tikeko kĩla tũneekie yo. Aiye. Keko iso. Aya, variety nĩtethasya mũno. Variety nĩtethasya mũno for the woman, nĩkenda wĩse kwĩthĩa mũkwatĩle nĩwoneka. Alright. Na nĩwatana. Nũndũ ethwa wĩsĩ, for example, position, wĩsĩ missionary position. Na no. Na no. Itabo. Itabo. Vau twĩsa ũka vau. Ngatwamba ũtangĩĩwa. Nĩ kana tũke mũthenya wa kũneenanĩsya ĩ positions. Na ĩndĩ ngewa ya bold ĩ. Be bold. Again, be brave enough to say what you want. Be brave enough. Have the wisdom. Ti wisdom. Ti wisdom ba? Ũnyau. Ũnyau. Ĩĩ. Wa? Ũnyau wa kũweta ĩ. Isu nĩ imbya. Kĩla ũkwenda. Ĩĩ, ũtaũkĩa. Ũtaũkĩa. Na yu nũndũ wakĩweta na syĩtwa yakyo. Ĩĩ. Nĩkyamanyĩka ĩ kyaũ. Ĩĩ. Na nĩkĩkwoneka. Lakini walea ũkĩweta, kĩtimanyĩka. Nĩ encourage andũ ũkesa kwĩthĩa nĩ no ma study o ĩmwe. Again, I told you before, ĩla neethĩwa na counseling ya andũ makwa. Mavinda ma mwiso nĩtwĩkalaa nthĩ na ngamaete mavisa me kĩvathũkany'o. Ĩĩ, nĩwandavisye. Ĩĩ, na yu, ii syonthe kĩeleelo kĩvo nĩ kenda wĩse kwĩthĩa vai mũndũ wasya ndyĩsĩ. Na number two, now you have something to talk about. Ndio tũkwĩsa kũete mavisa asu va? No, ĩĩ, mũthenya ũmwe. Na maithĩna ĩ. Ĩĩ, kũu. Ĩĩ, twonie andũ ĩ. Be brave. Cha ukweli. Be brave enough. Be brave enough kũthambalala ũwete kĩĩ nĩkyo ngwenda. Say it. Tulya ndu, ũngama, ĩyĩkye. Tonya, I don't know. Nĩ mbingĩ. Yeah. Nĩsĩ by the way andũ me kĩvathũkany'o. Kĩla, kĩla ũkwĩw'a kĩikũtanĩthya. Ĩĩ, call me daddy. Call me daddy. Ĩĩ, mbingĩ, daddy, daddy, daddy. Nĩ matumanu. It happens everywhere. Wĩthĩawa wĩ ũtundu. Call me. Sema hiyo. Niite hiyo. 0792 792 553. 0792 792 553 nĩyo namba yitũ ya kĩsevenĩ. Wĩthĩa wĩna ĩkũlyo kwa Reverend, imagine ndatĩka isembete, twangĩe ũmina. We, atina ndatĩka 25, Reverend. Tũminũkĩlĩĩlye. Ethĩa wĩna ĩkũlyo, kũna simũ yu, kwĩsĩla 0792792553, 0792 7925 53. Ĩsu nĩyo namba yitũ ya kĩsevenĩ, kana kwĩsĩla Facebook bado no ũandĩke ũtũmani waku vau, tũsisye na Reverend nũkwĩthĩa ai respond kwĩsĩla Mũtongoi TV. Maũtũmani makwa o baadaye nĩngwosa, nĩngũsisya, vandũ makwamĩte kidogo. Daniel Wasiwe ekwĩa atĩ, nĩna ĩkũlyo, but kĩndũ wakwa nĩwĩthukĩĩsye, nĩngũkũnĩa Bishop simu. Kwani unaogopa? Unaogopa nini? Ameakũlye. Eh? Ameakũlye. Kũlya vaa, ona ve ũngĩ wamwĩa kũlya. Ngokia kũlya. Kũlya vaa, Bishop we vaa, kwondũ wa vatosi, lakini akethĩa enda kũkũlya privately, tyo sawa? No, sawa. Ngana akamanya ũndũ kwĩsoti. Now, ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ. Now, nĩ kana masaa metĩka tũsaanĩsye. Yes. Pe maũndũ elĩ twaĩle ũweta. Ũndũ wa mbee, lilikana ĩ, twĩ vaya we play roles. Alright? Mũndũũme atw'ĩke mũndũũme. Ethĩwa mavinda ala angĩ wĩthĩwa wĩ mũvoo, ĩtavya wasya mũthenya ũsu. Wĩtavye. Wathi ũwĩtavye. Speak like man. Ĩka ta mũndũũme, mũndũũme ndethosea. Mũtavye ũndũ ũkwĩka ta mũndũũme. Ĩĩ. Ĩĩ. Be man. She's a woman. And therefore, ethĩwa nĩwakwenda, enda someone to take charge. Maũndũ ala onthe maendanasya na ũme nĩngũkosa. Ngũkima, nĩngũvalũkya. Say those things. Laugh at them. But say it, it has quite great power. Ĩndĩ namo aka, remember you are a female. Respond as a woman. Respond as a woman. Be vulnerable. Yeah, mnyenyekevu. Respond. Respond as a woman. It really does go a long way. Okay? Finally, kĩĩ nĩ important. Now, the more people have good sex, the more makwatawa nĩ ego boost. Ego nĩ boostĩkaa mũno. Na yu ĩ ego ya boostie, ĩsĩ ũmalũka nza ena ego. Ti mũndũũme. Ndakima kĩno na ndakima. Ũmalũka nza, eiwa ta mavinda amwe alea kwĩthelewa what is happening. Eiwa ta ũtonya ũkima kĩla mũndũ mũka. Ai. Athenda kwamba ũsambo. Na nthĩnĩ wa kwenda amonie kũsambo, nĩwe ũ. Nthĩnĩ wa kwenda kũsambo, nĩwalala. Oh, amamanyĩthye nĩwe ũ. Ĩĩ, ũndũ ũmanyĩthye ũla ũngĩ eew'a matũ make ainamisha. We. Kĩu eew'a atonya kwĩnamisha andũ ala meva. Ala angĩ nesa. Na nthĩnĩ wa walea kwĩyelewa what is happening, nũtonya kwananga mũtwaano wao. On the other hand, akaĩ funny. Anatania ũndũ. Ambĩa question, nĩvethwa ve mũndũ wĩ kavaa kwĩo? Nĩweanĩwa. Aĩ mũtanu. Lakini nĩwambĩa question ĩ. Ve vangĩ ve kavaa kwĩo? Ve saiti wa va? Ĩ vau. Na va ve vo vaili ata? Yumalũka. Atesĩ kĩla kĩendee. Akatesti kana ve vangĩ. Ĩĩ, akone, by the way, ona tũtita methwa mesĩ kĩla kĩendee at that moment. Lakini umalũka ena ego, nũndũ mwe mwaku aukua nesa, you feel like a woman. Sure. And that, therefore, waumalũka mavinda amwe ona nĩwonekaa nũndũ as a strong woman, affirmed and validated, ona ũyĩkĩa tũkũla. Nũndũ wĩna mũũme wao. Wow. Lakini tũkũla wekĩa ĩ, nĩsĩ nĩwoneka no aũme angĩ. Na ĩndĩ wenda ũmonia kana you are fulfilled. Wow. And the more you show them you are fulfilled, the more they are interested in you. Ewe. Nĩ mathambĩa kwĩkya mbeke. Na kwĩndĩ wĩkũlya tha ũandanĩthasya ũĩ, what can this man do? Ũkũnthekya na vaya. Wona atonya ũmbĩka ata? Na kĩla kĩfani na ati amba ũmbĩtĩa nyama choma. Ĩĩ. Na nũndũ wa ka flirting, the sex is actually great because flirting prepares the The mind. Akona kweli vaa nĩnavika. Mambia aka maikwatanĩsya aũme meana elĩ kana atatũ. Ĩĩ, nĩnatana. Na we kĩtoo vangĩ nĩ wathi, vangĩ nĩ wathi. Na ĩndĩ esa ũtanĩsya na mũndũ ũme ũũ aimanya vala angĩ nani vatheu vyũ. Kwanza syonthe ila syumanaa na feelings syake sya ego, syumanaa na mũme ũũ wake. Na yu aumalũka nza ayĩthĩwa the completely female. Ĩndĩ aonekana andũ ekiwa mbeke etĩkĩla nũndũ she is curious if there is anything more than this. Ĩĩ. Na again, aũme nja ũtavya ũndũ mekaa nũndũ nĩwavika kĩlele kya kĩma. Ĩĩ. Mount Kenya. Akima Mount Kenya, avalũka. Ĩĩ. Ekata kĩsoi wa mũnya ũla wa lesi. Kũlya, where is Kilimanjaro? Where is Kilimanjaro? Ĩĩ. Enda Kilimanjaro, uma Mount Kenya. Ĩĩ, enda ũvalũkya Kilimanjaro. Enda ũvalũkya Kilimanjaro. Alananga. Valũka. Ve maũndũ manangaa ĩ sex. Ta kumalũka nza. You imagine maũndũ ala onthe twĩkaa vau onthe. Wĩkaa na mũemeu vau vonthe. Asu onthe ũthĩsomanya kana thĩ nĩthanengetwe mũndũ ũngĩ. Nĩ kĩko. Nĩva, nĩva. Ona wĩw'a nĩsu. Tangĩwa we. Tangĩwa. Ĩĩ. Na nĩsĩ nĩ kĩthũku mũno nũndũ ũkamanyana na mũndũũme, maũndũ, syĩndũ syake syĩkalaa nthĩnĩ waku for almost 2 days. Na bado no wathi wakomana na nĩwathi mũemeu kwa ũngĩ, ii 2 days itathelete. Itathelete, na yu manya maũndũ ala onthe wĩkana na mũemeu nĩmo. Nĩ kĩko. Nĩ kĩko. Ona mũũme, mwanaume ti oou. Ĩĩ. Aka mũndũ nĩ both sides. Ti aĩ nĩ aka meoka. Ĩĩ. So something to talk about is where are we right now? Where are we? Twĩ va yu? Nĩ naku. Twende ata? Na Reverend, ĩ, kĩndũ kĩĩ kya kũlea kũneena, kana ũselevu kwa kũneena mũno mũno, ũndũ andũ aingĩ maineenaa. Aiye, maineenaa. Ũw'o nĩ kana andũ aingĩ maineenaa. Maineenaa. Mekaa mapenzi mavindĩtye kabisa. Vethĩa ona mũndũ ndekũelesya ew'ĩte ata. Yu makosokoso maeawa kũya nza. Ĩĩ, ĩĩ, kũya nza. Lakini ĩla moka vaa. Moka vaa nĩ kũvindya. Ta aka me saluni, nĩmawetaa syonthe aka me saluni. Lakini yu mwĩ vaa wĩ nĩvo mwaĩle kwĩtha mũineenea. Ũu waelesya wa wĩw'ĩte ata, kyaũ, yaani ũkeyĩelesya kwa mũsee waku na kwa kĩveti kyaku. Lakini andũ aingĩ maineenaa. Ĩ, no kĩthĩa nokyo kĩtumi maybe andũ maumaalaa nza kana kumalũka nza mwishowe kũka nũndũ wa kũlea kwĩanĩwa. Either mũndũ ndwaĩanĩwa. Lakini nakwa ndyaweta. And you haven't mentioned it. And pole ethwa nĩwamentionie. Na kĩyaoswa na ũito. Kũshughulikiwa, ehe. All right. But on the other hand, nakwĩa ĩ, amwe mekaa ũu nũndũ wa wendi. Ti kwenda. Eka nĩkwĩte wendi. Nũndũ no wĩanĩwe ova yo mũsyĩ. Ĩndĩ aumalũka akeanĩwe saiti. Ĩĩ. Nĩna syĩndũ syakwa, lakini kaa kamwe ka kũnina ndaũkosa. Ũsu nĩ wendi. Na aingĩ maumalũkaa nĩ wendi, ti kwĩtha kana mayũ satisfywa. Nĩ wendi. Wendi. Oh, na ũndũ ũngĩ, men love women who take charge. Who take charge. Sexually. Nĩmendete aka ala matekea charge. Na mũndũ kwoou aka maeke kwĩw'a nthoni, maeke kwĩw'a eke nthoni ũkoma vau eteele kwĩkwe. Ethwe e proactive. Ĩĩ. Na by the way, etha mũndũ mũka nĩ proactive, again, she's proactive. It is a mental thing. She wants it. She's more likely to enjoy it. Sure. Kwĩ e passive. Wĩ passive, weteele wĩkwe. Then wĩkĩta respond na ũndũ mũeme ũkwĩka. Wĩkĩta kũ react. Lakini we watwĩka proactive, you are more likely to enjoy what it is you want. So, nĩvekwenda mũndũ mũka oĩve. Kenda ũũ waku ethwe e waũ. E waũ. E waũ. Ĩĩ, na again, mwisho. Nĩtwĩw'ĩte. Ladies, Are you with us? Are you with us? Kana, I'm with us. Eh? Aisye ata? Are you with us? If sex is not exciting, twatata ũndũ tweka, twatata, then it has not, and it is becoming common, yes, becoming common, then talk about how to spice it. You can go, ethwa nĩ mũtonya, can go for a trip. Yes. Malukai. Kathi mũkasisya kĩala imbya. Ĩĩ. Na mũyĩka maũndũ kũu. Number two, you can consult. Metawa sexologists na me Kenya. All right. Or consult your phone. Your phone. Okay. With your wife. Ũkathi ũsisya wĩ weka. Etha nĩ mũkwenda kũũtanĩa ũndũ. Ĩkĩi mwĩtũ. It will increase your intimacy. Of course, nĩ mwekea boundaries. This is about me and you. Ndevo, you don't have to do it. Yes. Okay. Number three, it could be because mũthĩ ũnenganane time. And one good thing ya kũthi vacation, nũndũ yu nĩ mwathi ũmanthe, mwa create time to be the two of you. Kĩla mũndũ e free yu. Kĩla mũndũ e ndekwasya, free. Syana nĩsembete ngasya syana. Majukumu, majukumu nĩ maetae stress. Bosi nũkũmbĩta wĩanĩ. Tene ndona ĩ, ndona ũsũe, mwaitũ aithi ũkoma syana. Ĩmwe nĩwekaa ũu mathasa nĩngũkĩa, lakini menda ũtethesya kũya kwĩkathũke. Kwĩkathũke. Ĩĩ. Ũu aikoma na syana kwake, nyũmbanĩ yake, eĩtu me vaya, anake me vaya, lakini ende ũtethesya syana syake, nĩkenda wĩse kwĩthĩa inũmalũka. Enda mũka mwana ũkũu mũsyĩ. Ĩĩ. Ndĩkwenda kĩmwana kĩyumalũka nũkwananga mũsyĩ. So, that's one way of intervening instead of interfering. Wow. Ũũ nĩweka ata? Nĩwa intervene. Nĩwa intervene. Atetheesye. Atetheesye. Kana mũmanthe o mũthenya, o vandũ va kwĩka maũndũ asu wĩoo, mekwe mũthenya ĩla mwĩna vinya. Off. Andũ nĩmendaa off. Ĩĩ. Tene off nĩ yake. Mwĩvinge. Nĩsĩ andũ amwe mathi off makĩtaa ũthi mũũndanĩ. Mwĩtũma syana sisi kathaũke na isathi sukulu ĩ. O syĩ sukulu syana. Ĩĩ, na inyw'onthe mũthĩtye off mũthenya o wĩva? Ũmwe. Ũmwe. Na mwĩ compensate. Mwĩtinda ovu kwenyu nyũmba. Ĩĩ, na mwĩtinda mwĩ athei. Na nĩ mũsyĩ kwenyu. Na mwĩvosya simũ na ithyĩ kwa kwasa. Sure. Ĩĩ. Ai mwĩtinda me ovu. Kwa wetea kau ka simũ. Ka simũ wila mwende, wila mwende ũkew'a simũ ya vatutua. Simũ nĩsanĩaw'a ĩ. Ethĩa nĩ kamwĩĩtu ĩ. Nĩsanĩaw'a ĩla kũtaĩ kamwĩĩtu nakakengie. Ĩĩ, kayũkũnĩa mwanyanĩ ũsu. Simũ ĩla ĩtaĩ kwa andũ mekaa ata seriously? Kyo masurvivĩa. Aĩ masurvivĩa vyũ. Na nĩvatonyeka mũthenya mũima ũtindie na simũ and nothing functional has come out of it. Yes. Lakini hii saa hii you can put it ũtee. You can put it ũtee. If you consult it, both of you together. Ĩvo we. Have time for your person. Wĩthĩwa ti mũseo andũ mena mĩnoo. Ti wewe. Ate ala nĩ physically fit. Physically fit people will do great things. They can go. They can go. Wow. Daniel Wasua asaĩtye atĩĩ, between long distance and one room, which is better? Ekũlya kyaũ? Yani kwĩthĩa mwĩ kwasa, kethĩa wĩ vaasa na kĩveti kyaku, na kwĩthĩa mwĩkalaa ĩmwe throughout. Works different ways. Wĩsĩ, ĩla mwaanwa. That is, ĩla ngewa ĩsu. Ĩla mwaanwa. Kwanwa kũu nĩkũtumaa mũ long for one another. For instance, mwekalaa mũtonana for a while, ĩla mwakomana, in the back of someone's mind, there is sex somewhere. Yeah. So, ĩtha wĩsĩ. Everybody is prepared. Ĩthĩwa mwĩsĩ, nũndũ nĩwasyoka, there'll be sex somewhere. Yeah. True. Ona mwĩtanĩsya nĩ kenda ambothi naku ambothi. Ve ĩla sex ya mũtanĩsyo. Yeah. Yeah, goodbye. Ties that bind you. On the other hand, goodbye. Kwĩkala mwĩ ĩmwe kĩrumunĩ kĩmwe. That is what it means. Mavinda amwe, familiarity breeds contempt. Ĩĩ. Oh, spice up. You can even bathe together. Yes. Merry Christmas. So, and Happy New Year. Yeah, Happy New Year. So sometimes familiarity breeds contempt. No, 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 mavinda amwe no mũfast mwasye twambĩa kũmĩanĩsya. Nĩgetha wĩse kwĩthĩa Ĩ drive nĩmamĩũkĩlya ĩngĩ. Andũ mese nũndũ mekwĩka, they can benefit. Ti aĩtasya ĩ, twambe kũfast. Ave mũndũ ũngĩ ithyĩ ũya. Ve pastor watangasie fasting. Ĩndĩ na vandũ kwĩsa ngũkũ ya mũtanga. Iya. Ake fasting. Ũvalũkĩtwe aikunwa mũongo nĩ ethĩwe kenda mũshirika? Ethĩwa e mũshirika. Ina twĩ fasting. Pastor, imagine. Nĩwe ũtwĩĩte fast. So nĩvatethasya mũno. So we've talked about so many things today. Yes. So many. Syĩndũ sya kũtethya mĩtwaano yitũ. Nenai, begin talking. Begin talking. Begin talking. Talk about everything. Talk about how you feel. Female circumcision. Ve theories sya kana female circumcision was intended kũvetanga mũyo ũsu kwa aka. Kũvetanga mũyo wĩva? Ũsu. Nĩkĩ? Mũyo nĩ kenda woleke wĩse kwĩthĩa mũndũ mũka ndanenda. I think ve aũme mavikie vandũ ndesĩ nĩ ĩvinda yĩva tene vyũ. Mwoni ũũ wakwa nũkwenda mũno. Na ndiũmwĩanĩsya. Kwa hiyo ĩkavĩndũka ena mũtũi, ena mũnee na mũkũũe. We. Na kĩndũ kyambĩa kya kwola, kyambĩa vu. Kya kwola ũtanu, mũyo wĩva? There I was talking to another Masai man, eh? Wĩtinanga vaini. Then he told me, mo nĩmethĩawa na iveti sya kwoo. Na ũndũ nĩ mbaĩke, maitwaa kĩngĩ nza. Ĩĩ. Tondũ asu moo maimayanĩasya. Mayĩsaa kwĩanĩsya. Nĩkyo kĩtumi Masai me kyaũ, methĩawa na iveti. Ndũsyo. Matonya ũtwaa o. Nĩmeianĩte. Na ingĩ makatwaa o kũtwaa mbene. Ngethĩa nĩwongela kwa kĩĩa nĩ kya mũsyĩ. Nĩ kya mũsyĩ. Lakini ve kĩngĩ kĩ vandũ vangĩ. Nĩmekaa. Kĩkaneanĩwe. Nĩmekaa ũu. So, I think it was an attempt of controlling libido ya mũndũ mũka. Vambĩwa na ũndũ ũsu wa female circumcision. Much of it is in the Middle East. Ĩndĩ there's also, yeah, there's also Africa. Lakini yu ndendee kũolangwa. Again, nĩtũkwona namo amo aka yu nĩmamanya kana mena mĩio yĩ mũyo wĩanu, ko nĩma experimentĩte. Ĩĩ. Industry nĩmathi sustainiwa nĩ aka. Tũmashini, tũvibrator. Shindwe. Industry nima. Shindwe. Wethĩka we na mwemeu, vai problem. On the other hand, on the other hand, naku unavika miaka, let me tell you, sex and climax plays a very important role thayũnĩ wa mũndũ. Ĩĩ, thayũnĩ wa mũndũ, you are right. Ve hormones syũkaa, na ĩkakwĩkya vaa na vaya. It helps to release tension. Ũkesa kwĩthĩa yu nĩĩka ata na ndi na mũũme. Yu mũndũ namwĩthĩa ailye ũu, nyie nelo mũsilĩla ata? Ũndũ namwĩa ndũkatũmĩe kyu, nĩngũmũtwaa. Ngĩathũka nĩ mwende. Na yu ũtũmĩi wa syĩndũ isu nĩ kwĩthĩa mũndũ maybe nĩwakosie ĩĩ, kana amwe makitĩte kwĩthĩa namo matenda kũtwawa. Amwe nĩ kwĩthĩwa mate satisfied. Alright. Naku ethwa wĩtũmĩa mwemeu atesĩ, nĩwe ũtamũtavya. Atwethwa nĩwamũtavisye na ndaaĩka ata? Ndaa effect. Ndaa effect. So aingĩ nĩ kũlea kwĩka atĩ, kũkweanĩwa. And then at the same time, the way secularism has done, more women are single, yes, than ever before in human history. And why? Because they are free. You see, ũtwae wĩkalaw'a nũndũ nĩ lasima wĩkala. Lakini wanengwa option, no wĩkala. Ndũthi. Kũu ũtwae watianĩwa nĩ aũme ala mekwenda ũtwae. Nũndũ aũme ala, okay, ũtwae watianĩwa na aũme ala momĩasya ũtwae. Na naseo na aũme avo, gentlemen, nĩmo yu mena motwae. Ala wasya maũmĩa. Ĩĩ. Nĩmo yu nĩmo mena motwae. Ĩĩ. Lakini aũme ala angĩ nyamũ. Mũndũ mũka ekala na nyamũ nginya ĩndĩ, ti kavaa kakita ũthi. Ĩĩ. So more women are opting out. Nĩu ai opt out, lilikana kana nĩwethĩawa na sex. The world is sexualized. Yes. Advertisements is sexualized. Nũtindaa na aũme wĩanĩ, nũtindaa na andũ angĩ me ndũũ, na nĩwene kĩla kĩkĩ ata, kĩla kĩendee. Yu mũndũ ũsu njivikĩa kũmũsilĩla, nelo mweka. Tene, tene. Na yu tĩsong'okela va? Ngewa ĩsu eneena nao. Na tĩsong'okela va, Reverend? Sasa, dunia itaishia wapi jamani? Marriage is what you make it. No one was born talking in bed. Tene andũ meana matokea me oka kĩtandanĩ kyake e weka. So it's talking is something you begin. Aendaa na akakoma. Ndi. Lakini yu mwatwaana is something you begin doing. It is a learned habit. Mũsũngũ aisye, even though the grass may be greener on the other side, the grass is green where it is watered. Sure. Even though the grass might be greener on the other side of the fence, guarantee is the grass will be green where it is watered. So water your grass. Vai mũndũ ũnavika mwiso wa learning na wa growth. So water. Na kĩĩ nĩ kĩseo. Talk. Talk. Na kĩambĩa tene. Talking is watering. Talk, na talking yambĩa from the very first day. Ĩla mwakomana. Ĩla maenda ũtuma ndũũ. Talk. Na mwatuma ndũũ kwanza you must talk. Talk. Especially these dirty things. They are no longer dirty because it is, you see, something is dirty nũndũ it is out of place. Mũndũ woka vaa aumana kya thengi. Nĩwaumana na ti kĩseo. Lakini wĩ na mũkau mũthĩtanĩa isu sya thengi. Sya mũthengi ku. Ĩĩ. Wĩna mũkau. Isu nĩ nzeo. Ĩvĩtyo yĩva? Ĩĩ. We. Haya. Masaa mayathela. Syĩ vau kwa thengi, ti sya thengi ingĩ. Ti sya thengi. Nĩ sitũ. Ĩĩ, nĩ sitũ. Ĩĩ. Nĩ sya kũtũtethya. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya witũ. We, masaa masemba siwo. 55. Tũikuelewa. Nenda ũnenge Reverend awete ndeto sya mũthya. Nĩ kana tũmine nũndũ masaa yu mayũtwĩtĩkĩlya. Yu no twĩnũkie. Tangĩ ũvika mũthenya ũngĩ. Tangĩ ũvika wa kana, Reverend. Tũkĩle ũvika tomorrow. Tũnenge ndeto syaku sya mũthya. Vau vangĩ vatiala tĩkaminĩe mũthenya ũngĩ. Okay. Nĩthangaasya andũ mambĩe ũneena. Tanĩsya ngewa sya mũtwi na ngewa sya pastor na praise team. Chuo. Nenai. Na yu nenai ĩũlũ wenyu mwelĩ ũũ. Reverend anene tu, ye Reverend. Nenai yu. Onake ndeneenea praise team. Nenai yu mũsianĩtye. Tyo tũvoye. Kana ve ũndũ ũngĩ? Nĩwamina tũvoye. Mũtongoi TV, kathama ka wendo. God bless you. Karo. Yes. Ambie good night. Ah, bado tujamaliza. Okay. Omba tu ndio tumalize. Fine. Nitaambia good night. Good night, let us pray. Father, deliver our marriages. Amen. Yeova, tũtangĩĩe na kũlea kũmanya kũla kũtumĩte tũtũndũa. Na twananga mĩtwaano yitũ. Kweli tu maandĩko maku measya andũ maku makusa nũndũ wa kũlea ũmanyi. Ũmũnthĩ ũmanyi ũũ ũmatethye, nũmatoetye mose na maiact Ngai witũ, matane kĩndũnĩ kĩseo kya mũtwaano. We thank you nũndũ wa lesson ya ũmũnthĩ. Tewa na ũyosa nguma mũsumbĩ mũnene, na ĩtwavotha ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto. Amen. Amen. Thank you. And amen. Thank you. Asante. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, vau nĩvo twĩnĩĩa kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Maũndũ maingĩ ala ĩndĩ Reverend waneenaa, waelesya ĩũlũ wa mĩtwaano yitũ. Ketha nĩweew'a vandũ watinwa, tafadhali tũngĩĩa. Ketha nĩweew'a vandũ mwendwa waku wendaa ũndũ vataĩlĩte, wetanĩei ĩndĩ yu. Kuma ũmũnthĩ kũendeea, eka tũtũngĩĩe mĩtwaano yitũ, na especially vaya wĩ, kwĩthĩwa kwĩ kũseo na kwĩthĩwa kwĩ na ũtanu. Ũndũ ũũ nĩ wa kũtanĩwa nĩ kĩla mũndũ. Nĩũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa ĩthĩa twakwatene ĩmwe nthĩnĩ wa kĩlungu kuma saa 4 nginya yu saa 6 syangĩe ũvika, na ĩvo tũminũkĩlya kĩlungu kitũ kya kathama ka wendo. Nginya Wakatatũ wa kyumwa kyũkĩte nĩw'o tũkakomana ĩngĩ vandũnĩ o ta vaa kĩlungunĩ o kĩngĩ ta kĩĩ. Nyie nĩtawa Auntie Carol, nditũnga mũvea pia kwa onthe ala maelya kĩlungu kĩĩ, ma directors makwa, ma producer makwa ala maelya kĩlungu kĩĩ, mũndũ ĩ Ian, mũndũ ĩ Kevo, mũndũ ĩ Alfie, ũndũ ũmwe na Vero. Asanteni sana, Ngai amwĩke nesa, na mĩtwaano yenyu pia ĩyaĩla, na ala matatwaanĩte mayona Reverend, nĩ kana mavoye makwate aka na asee. Asanteni sana. May God bless you. May God bless our marriages. Bye bye. We love you. Good night.